Mālō ki he kautaha mītia kotoa pē, pea pehē ki he kau faiongoongo. ʻI he tali lelei ʻa e fakaafe mei he ʻŌfisi Palēmia, ke toe fakahoko ha polokalama ʻa e ʻEiki Palēmia, pea pehē foki mo e kau faiongoongo. ʻOku ou kole pē ke kamata ʻaki ha lotu, pea pehē toki hoko leva e polokalama. Ka ʻi he taimi ni ʻoku ou kole ke fakatapu heni ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lolotonga. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu foki ki he Tama Pilinisi Kalauni, ʻUlukālala Tupoutoʻa, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pea ʻoku ou fakatapu heni ki he ʻEiki Palēmia, Toketā Sakevalu Eke, kae pehē foki ki he houʻeiki mēmipa ʻo e Kapineti ʻoku nau meʻa heni, Tokoni Palēmia, kae pehē foki ki he Minisitā ki he Trade mo e ʻEkonōmika, kae pehē ki he Minisitā Polisi. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou kole pē muʻa ke tau kamata lotu nounou ke tāpuakiʻi ʻa e polokalama ni. ʻE Tamai Māfimafi ko homau ʻOtua, Hēvani ʻAfiona. ʻI he houa ni, ʻoku mau tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona, he taulama hao ki he fonua ko Tonga, kae pehē ki hono kakai. Mau aʻusia ʻa e uike hono tolu e ngāue mahuʻinga ʻo e māhina ko eni ko Mē. ʻI he houa ni ʻoku mau tuku fakafetaʻi ke lava ke hūfia lelei pē ʻEne ʻAfio Tama Tuʻi, kae pehē ki he Taʻahine Kuini, pea pehē ki he Tama Pilinisi mo e houʻeiki fonua. Pea pehē foki ʻa e laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki Palēmia, ngaahi fatongia mamafa ʻoku fakahoko mei he puleʻanga, kae pehē ki he houʻeiki Kapineti. ʻI he faingamālie kuo ʻamanaki ke fakahoko atu ai ki he houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua ʻa e ngaahi ngāue mo e ngaahi fatongia mo e ngaahi fetākiaki ʻa e puleʻanga, mau kole ke tokoni mai pē ke ʻomai ha ivi mo e lelei mo e kolōlia pē ʻAfiona. ʻI heʻemau lotu nounou mau kole ke tāpuakiʻi pē mo e kau faiongoongo ʻenau ngaahi fatongia mamafa ki hono tokoni ʻi hono fakahoko ki hotau kakai. Fakalūkufua e ngaahi lelei ʻoku tau tofanga ai koeʻuhi pē ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻI he lotu nounou mau kole ngaahi meʻa kotoa pē, Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou tuku atu pē fakaafe ki he ʻEiki Palēmia ke ne fakahoko ʻa ʻene polokalama. Mālō. Mālō, ʻoku ou kole pē ke hūfanga he fakatapu kuo fai atu ʻe he Kalake Pule, pea mo e Sekelitali Pule, mo e Sekelitali ki he Kapineti Leʻoleʻo. ʻI he fakatapu kuo ne fai pea pehē ki he lotu, ka ʻoku ou kole ke hūfanga ai, ʻoatu ai pē ʻa e talitali lelei kimoutolu kau faiongoongo heni pea pehē mo e kakai e fonua ʻi heni mo tuʻapuleʻanga, fakamālō ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi he māhina ko eni, ko e ʻaho ni foki eni ʻoku lava ke ne māhina ʻe tolu mo e konga ʻa hoʻomou puleʻanga, ʻi he fai fatongia ko eni kuo fai, māhina ʻe tolu mo e konga, pea ʻoku mau fakaʻamu pē ke fakamālō lahi, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ngaahi tokoni kehekehe, pea pehē ki Heʻene ʻAfio, ʻa e tataki ʻoku fai, pea pehē mo mou tokoni mai ki he ngaahi ngāue kuo lava. ʻI he kapau naʻe ʻikai hoʻomou tokoni mai e kakai e fonua, ʻikai ke lava meʻa. ʻIkai ngata pē kakai Tonga ni mo muli, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e langa fakalaka ʻi hotau fonua ni, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻaupito atu koeʻuhi kapau naʻe ʻikai hoʻomou kau mai, naʻa tau fetokoniʻaki ʻikai ke lava ha meʻa. Ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku lava, tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki pea mālō hoʻomou tokoni mai. Kei hokohoko atu pē foki e ngaahi ngāue kehekehe, hangē ko e ngaahi ngāue ʻi he lolotonga ʻa e kaihoʻatā, ʻoku kei lele foki mo e ngaahi ngāue pehē. Pea ʻoku mau fakamālō pē ki he kau ngāue fakapuleʻanga ʻi he tuʻu mai fai fatongia. ʻOku ou tui ʻikai ko ha meʻa lelei eni, ka ʻoku ou tui ko e ngāue fiefia, ngāue fiefia pea tau fakalakalaka ki he lelei ʻa e kakai e fonua, pea ʻoku ou tui ko e meʻa lahi pē ia ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa pē foki ʻoku tau felongoaki, mālō ki he Tokoni Palēmia ʻi heʻene tuʻu mai he fatongia, he taimi naʻa mamaʻo atu uike ʻe tolu ʻi he fatongia ko eni, fatongia foki naʻa nau lele atu ai, ko e fatongia ʻe ua. ʻUluaki ko e, ʻa ia ko e mau uike ʻe tolu naʻa nau folau atu ai motuʻa ni, lele atu ai ki muli. Uike ʻe ua ko e ʻalu ʻi he fatongia ko eni ko e sea ʻi he kau taki ko eni ʻo e Pasifiki, ʻoku nau malumalu ko ē ʻi he Forum, ʻa ia ʻoku nau tolu ko ē ʻi nau ʻōfisi ʻi Fisi, pea naʻe ʻuhinga lele atu ai motuʻa ni ia. Ko e ngaahi kaveinga lalahi ʻo e fai lele atu ai ʻi heni, koeʻuhi ʻuluaki ko e, naʻe fai ʻa e fakataha pea mo e World Bank, Pangikē ʻa Māmani, pea pehē foki pea mo e sino ko eni ʻa e tokangaʻi fakapaʻanga fakavahaʻapuleʻanga, ko e IMF, International Monetary Fund, pea pehē foki, fai fakataha pea mo e vaʻa ko eni falepaʻanga ʻi he puleʻanga ʻAmelika, Treasury ko ē ʻa ʻAmelika, pea pehē pea mo ʻenau vaʻa ko ē tokanga Minisitā ki muli, State Department, pea pehē pea mo e White House, naʻe fai mo e fakataha mo kinautolu, ʻi he tepiti ko ia. Ko e fakataha naʻe fai pea toki ʻosi, pea toki fakaʻosi ki he uike hono hoko. Toki lele atu ai ki Niu Ioka ʻo fai fakataha pea mo e Sekelitali Seniale ko ē ʻo e ngaahi fonua fakatahataha. Pea pehē mo e ngaahi kau ngāue ai, pea ʻosi pea toki lele atu au ki fakataha ki he taha ʻi he pangikē ko ē ʻa ʻĒsia naʻe fai ia ʻi Milan ʻi ʻĪtali. ʻA ia ko e kaveinga lahi taha ko ē ʻo e fakataha ia ko ē naʻe fai fakafofonga ai ko ē ngāue mo e ngaahi kau taki ʻo e Pasifiki, ʻuluaki ko e kaveinga ko ē naʻe fokotuʻu foki ʻe he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ʻo tali ia ko eni ʻa e hangē ha pangikē, ʻa e fokotuʻutuʻu foʻou ki he kautaha, vaʻa ngāue ʻo e vaʻa ko eni ʻo e ngaahi kautaha ʻo e Pasifiki, Forum, ke fai e paʻanga ko ē ke ne tānaki mai ha paʻanga mei muli. ʻA ia ʻoku fakafuofua ki he 500 miliona ʻAmelika ʻi he taʻu kahaʻu. Ke kamata e ngāue ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku lahi foki e ngaahi paʻanga tokoni mei muli. Tautautefito ki he paʻanga tokoni ko eni ki he langa fakalakalaka ʻi he mateuteu ko eni felāveʻi mo e feliliuaki e ʻea. Pea pehē ki he, ʻa ia ko e mitigation, adaptation, pea mo e loss and damage foki eni. Ka koeʻuhi ko e faingataʻa ko ē founga ngāue, pea kuo ʻosi fokotuʻu ʻa e sino ko eni, pea ko e taha ia e taumuʻa e ngāue koeʻuhi ko e talanoa mo kinautolu e fetokoniʻaki ke fai ʻa e ngaahi fonua ko eni, mo kinautolu e kau fakafofonga ko eni ʻi Pangikē ʻa Māmani, pea pehē foki he International Monetary Fund, he kuo ʻi ai e fakafofonga ngaahi fonua, pea ko e naʻe lava lelei poupou ʻaupito e ngāue ko ia, ke fokotuʻu ʻa e sino ʻi paʻanga ko ia. Pea ʻikai ngata ai ko e taha foki mo e palopalema lolotonga hoko, ʻa e feingaʻi ko ē ke fengāueʻaki ke kei ʻa e ngaahi pangikē ko ē ʻi muli mo e ngaahi pangikē ko eni. ʻOku ui ko e corresponding bank relationship. ʻOsi motuhia mai ia. Koeʻuhi foki ko e hū ko eni ʻa ʻAmelika, naʻa hohaʻa pē ʻa ʻAmelika ia ke feʻaveʻaki ko eni paʻanga taʻemaʻa ʻoku haʻu. Pea mo e ʻalu ko ē paʻanga felāveʻi pea mo e tautoitoi. ʻOsi hanga nautolu ʻo taʻofi ko ē mo e ngaahi pangikē ia kuo ʻosi ʻikai ke nau toe haʻu. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ko e ngaahi fetuʻutaki ko ē ʻave silini ko ē ki muli. Tuku kehe ANZ. ʻOku ʻikai ke toe fou atu he ngaahi kautaha ko eni ko e anga maheni, e ngaahi pangikē ʻi ʻAsia, toe fou eni ia ʻi ʻIulope. Pea ʻoku kau ia he faingataʻa toe fakamole lahi e ngaahi cost ai. Pea ko e taha ia e fakataha mo e meʻa ko eni, naʻe ʻuhinga e fakataha pea mo e falepaʻanga ko ē ʻo e Puleʻanga ʻAmelika, ʻa e hohaʻa. ʻOku ʻi ai pē ngaahi lao ia ʻoku fokotuʻu he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, kau mai mo Tonga ni. Ko hono maluʻi ko ē feʻaveʻaki paʻanga ko ē ʻoku ʻuli, ʻoku ngaahi founga taʻefakalao, pea mo e ngaahi meʻa ko eni ki he tautoitoi. Ka ʻoku uesia ko ē ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ʻi he meʻa ko ia. Pea ko e taha ia e ngaahi fakataha koeʻuhi ke lava solova. Pea kuo ʻosi tokoni mai, kuo ʻosi fokotuʻu ʻa e vaʻa unit ia ʻi Fisi. Pea ko e tokoni fakapaʻanga mai ki ai fengāueʻaki mo e Pangikē ʻa Māmani. Koeʻuhi ke fai ngāue ki he meʻa ko eni. Koeʻuhi ke lava solova. Pea ʻikai ngata foki ai. ʻOku fai tokanga he taimi ni ke vave lava ʻa e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ke ʻoua toe fakafou he ngaahi pangikē. Kamata ʻalu ko eni ngāueʻaki ngaahi telefoni. E tekinolosi ia. Ke feʻaveʻaki paʻanga mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e konga lahi ia, ko e ʻuhinga, lele fakataha pē feinga ke toe fakaʻatā e fetafeʻaki koloa. He ko e ʻuhinga ko e palopalema ko e meʻa ko ia, ko e meʻa ʻoku lahi ʻa e fee ko ē ʻo toe fanga fakapangikē. Ko e mai ko ē hoʻomou ngaahi account fakapangikē ʻo mai ki heni, toe lahi ange fakamole ko ia ʻi he anga kimuʻa. Pea ʻikai ngata ai ko e fanga kiʻi fonua ʻo e Pasifiki ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau pangikē. Pea ʻoku hoko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo uesia ai. ʻA ia ko e taha ia ʻo e taumuʻa ʻi he meʻa ko ia. Pea ʻikai ngata foki ai pē ngaahi fengāueʻaki pē. Manatuʻi foki mou meaʻi pē ko e ʻuhinga ko e fokotuʻu ko eni ʻa e ʻōfisi fakafeituʻu ko eni ʻi he Forum ʻi Fisi. He koeʻuhi, ko e fengāueʻaki fakafeituʻu ia ʻa e ngaahi fonua fakatahataha ʻi he Pasifiki. Fonua ʻe 18. Koeʻuhi, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa kaveinga fakamāmani lahi ia, ʻe lahi ange ʻa e hotau ivi, ke malava ke ongona e ngaahi fonua lalahi kapau tau tuʻu fakataha. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ke tau tuʻu tau tokotaha. Ka ko e ʻuhinga e sino ko eni, ʻa ko eni ki he Pasifiki, tuʻu ko ē Fisi. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa, ko e hangē ko e meʻa ko eni. Ko e meʻa ko eni felāveʻi mo e motuhia ʻa e fengāueʻaki fakapangikē ʻoku totofu kotoa ai kitautolu. ʻA e konga paʻanga ko eni ke mai ke langa fakalakalaka, he koeʻuhi ko e uesia taha Pasifiki ia, ko e ʻuliʻi ko ē ʻātakai ʻoku fai he ngaahi fonua langa fakalakalaka, ngaahi fonua lahi ko ē, ʻoku nau lahi ko ē, nau ngaahi koloa mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē tau tuʻu fakataha. Pea ko e taha ia e meʻa fakafiefia, koeʻuhi ko e lava ʻo solova, ko e taha ia e meʻa ʻi he paʻanga ko ia. Pea ʻikai ngata foki ai, pea fai fakataha pea mo e White House office ko ia, ʻosi ʻi ai e tohi naʻe ʻave mei he Forum. Naʻa mau ʻave ki ai ʻosi e ngaahi uike kimuʻa pea mau folau atu. ʻO fakahaaʻi pē ʻa e poupou ʻa e ngaahi fonua Pasifiki ki he puleʻanga foʻou, pea mo ʻenau hohaʻa, koeʻuhi, ko e founga liliu foʻou ko eni ʻa e puleʻanga ʻAmelika ʻenau fefakatauʻaki. Hiki ki ʻolunga ʻenau totongi tute ko ē he ngaahi, pea ko e taha ia e ʻuhinga e fakataha ko eni, koeʻuhi ke Ko e, ʻoku mahino foki ʻaho 90 ʻoku tuku mai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito pē, ʻe fai mo fai ha talanoa mo e puleʻanga ʻAmelika. Koeʻuhi ko e uesia ko ē ʻa Lahoko. Pea mo e meʻa ko eni ke fai mo fai ha tokanga ki ai, koeʻuhi ko e meʻa ko ē ʻoku ne hoko ʻi he fakataputapui ko ia. ʻI he ngaahi meʻa, peseti foki 10 ʻa Tonga ni. ʻI he meʻa ko ia, koeʻuhi ke fai mo fai ha talanoa, koeʻuhi ke toe, ko e solova e ngaahi meʻa ko. Mahino pē ia ki he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ko e ʻaho 90 puleʻanga foʻou nau hū mai ke nau vakai. Ka ʻoku ʻi ai e hohaʻa ki he ngaahi tafaʻaki ko ia, pea ko e meʻa naʻe ʻoange kiate kinautolu, koeʻuhi ʻa e tokanga ki he meʻa ko ia. Ko e taha e kaveinga lahi naʻe ʻave kia nautolu. Pea pehē foki ko e meʻa tatau pē ʻi he fakataha ko ē pea mo e Sekelitali Seniale ko ē ʻo e Pasifiki. Ka ko e ngaahi meʻa pē ia ʻi he folau ko ia, pea pehē mo e ngaahi folau ʻi he Pangikē ʻa Māmani koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ʻoku felāveʻi mo kinautolu. Sai, ko e meʻa ko ē Kapineti, naʻe tali ʻe Kapineti naʻe patiseti, Kapineti mavahe ʻaneafi. Ki he patiseti ko eni ʻe fakahū ia ʻi he uike kahaʻu ki he Fale Alea, ka ʻikai ke mau lava ʻo ʻoatu ha tali he taimi ni. Kuo pau ke ʻalu ʻa e patiseti ia ki Fale Alea ʻo lau, pea toki mei ai hano ʻoatu. Ka ko e fakahoko atu pē kuo ʻosi tali he Kapineti ia ʻa e patiseti ko ē ki he taʻu kahaʻu, ʻe fakahū atu levaleva ia ʻi he uike kahaʻu ia ki he Fale Alea. Koeʻuhi ʻo teu ia ai, toki hū foki Fale Alea ia ʻi he Falaite kahaʻu, ʻa ia tomuʻa atu ē ki ai, pea toki koeʻuhi ke maau ke fai ngāue ko ē ka kuo maau atu e puleʻanga ia ʻi he tafaʻaki ko ia, ʻi he ʻaneafi kuo tali ʻe Kapineti. Mahalo ko e ngaahi meʻa lahi pē naʻe fai ki ai e Kapineti he ʻaho ni, ko e felāveʻi pea mo e toe fai sio ki he ngaahi polokalama ʻoku lele he taimi ni, tautefito ki he ngaahi toli foʻiʻakau, ke vakai ange e tuʻunga lolotonga mo e ngaahi meʻa. Palopalema ʻoku hoko, ha ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fakaleleiʻi, pea ʻoku ʻe fai vakai ki ai e Potungāue, pea pehē mo e ngaahi ka nautolu kotoa pē ʻoku felāveʻi mo e meʻa ko ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai ki ai ʻa e Kapineti he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa kehe, ka toki, ʻoku ʻi ai pē lipooti ʻa e Tokoni Palēmia, ka toki meʻa atu pē. ʻA e ʻaʻahi naʻe fai ko ē ki tahi. Pea pehē mo e teu e ngaahi ʻaʻahi ki hoko ʻi he kahaʻu, ka ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia ia, ʻa e tokanga ʻi Kina. ʻOku ʻikai ke kei nofo pē ʻi Tonga ni, tau aʻu atu ki tahi. Pea ʻoku ou tui ko e feʻauʻauhi ko ia ʻi he ngaahi ngāue ko ē kuo lava he ʻaho ni. Pea pehē foki ʻoku ʻi ai pē ʻoku ʻi heni mo e minisitā pē ki he kau minisitā heni te nau lava ʻo ʻoatu e ngaahi meʻa, ngaahi ngāue kuo lava. Tautefito e ngaahi pasi naʻe ʻai ke kamata ngāue mei hake, kuo kamata mo ia. Koeʻuhi ke lava ʻo fakahoko, kuo fakahoko ia. Ko e taha foki e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai e Pangikē ʻa ʻĒsia, ʻoku ou tui ngaahi meʻa mahuʻinga, ngaahi tokoni, ngaahi fengāueʻaki mo kinautolu, tautefito ko hono tokangaʻi Kina ʻo e langa fakalaka e ngaahi pisinisi tāutaha. Pea ʻoku ʻi ai e ngāue kamata ia ʻi he Siulai, ʻoku ʻasi he fakamatala patiseti e puleʻanga. Koeʻuhi ke nau lava ʻo ʻomai ke ngāue fakataha mo e puleʻanga pea pehē mo e Reserve Bank ʻi hono ʻai e māketi koeʻuhi ko e māketi fakatau pōnite. Pōnite koeʻuhi ke lava ʻalu ki he tokoni ki he ngaahi pisinisi mo e kakai. Mou meaʻi pē foki, ko e tuʻu he taimi ni e fonua ni, kapau te ke fokotuʻu ha pisinisi ko e founga ko ē te ke fai ʻaki ko ē fakapaʻanga founga ʻe ua. ʻUluaki, ko kinautolu ko ē, ko nautolu e pisinisi ʻoatu ʻenau paʻanga kamata ʻaki. ʻA ia ko e fakatau sea. Pea ko hono ua, ko ʻenau nō. Ko ʻenau nō ʻi he taimi. Ka ko e tuʻu foki he taimi ni kapau te ke nō. ʻA tuku kehe kapau te ke nō ko e ngaahi kautaha kehe. Ko e nō ko ē mei he pangikē ko e halanga pē ia ʻe taha. Ko e tuʻu ko ē fokotuʻutuʻu foʻou ko eni, ke ʻomai ʻikai ke tau toe fakafalala ai. Kae fai e nō ia ʻe founga ko e māketi pōnite. ʻA ia ko eni kamata ia he patiseti foʻou, mau fengāueʻaki mo e Pangikē Pule, haʻu mo e ADB. He koeʻuhi ʻe lava he meʻa ko ia ʻo toe maʻamaʻa ange totongi tupu. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni mei he peseti pē ʻe 3. Te mau lava e puleʻanga ʻo ngāue ai. Pea ʻoku haʻu pea mo e Pangikē ko ē Fakalakalaka ʻĒsia, te nau tala mai, te nau ʻomai pē ʻenau paʻanga nautolu, ʻoatu hangatonu ki he ngaahi pisinisi tāutaha, ka te nau ʻi he totongi tupu maʻamaʻa ange ʻi he peseti ʻe 3. ʻA ia ʻoku ou pehē ko e ngaahi meʻa lelei ia ʻi he kamata atu ko eni, ʻi he ola ʻo e fakataha ko eni mo e Pangikē ʻĒsia, koeʻuhi ʻe tokoni ko hono hakeakiʻi. Pea ʻoku ou tui ko e konga lahi taha ia faitoʻo ko e feinga e tuʻunga ngaahi pisinisi fakatāutaha ke nau longomoʻui mo toe lahi ange. Pea ʻoku ʻi ai pē foki mo e tokoni mavahe ia kinautolu ki he kakai pisinisi fefine. Nautolu houʻeiki fafine ko ē ʻoku nau pisinisi, ʻi ai mo e tokoni mavahe kiate kinautolu koeʻuhi ke hakeakiʻi e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ʻi he ola mai ʻo e fakataha ko ia. ʻOku ou tui tokoni ia ka te mau toki lave ki ai ʻi he ʻalu ko ē ʻo e patiseti, fakaikiiki ange he taimi ʻe hū ai ki he Fale Alea. ʻA ia ko e kiʻi fakahohaʻa pē ia ʻi he ngaahi meʻa, ʻi he kiʻi taimi naʻe fai atu ai ʻa e lele atu ki he ngaahi fakataha ko ia. Ka ʻoku ou fiefia pē koeʻuhi e ngaahi ngāue kuo lava ʻe he he puleʻanga, ka ʻoku ou tuʻunga pē ki he Tokoni Palēmia, pea pehē mo e kau ʻEiki Minisitā, ha ngaahi meʻa te nau tānaki mai kuo hoko, koeʻuhi pē ke mou lave ki ai, pea toki ʻosi, pea toki fai ʻetau ngaahi fehuʻi. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻaupito hoʻomou kei fai ʻetau fatongia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻEiki Palēmia, kae tānaki atu pē meʻa ko eni. ʻO fekauʻaki pē mo e ngaahi meʻa kuo tali ʻe he puleʻanga, naʻe fai vakai ʻanenai ʻe he Kapineti ki he ngaahi lipooti pē ʻoku fekauʻaki pea mo ʻetau maʻu ngāue ko ē ki tuʻapuleʻanga. ʻI he labour mobility. Koeʻuhi ko e tuʻu ko ē ʻoku lahi ʻaupito e remittances ʻoku ʻomai ʻe he kau ngāue ko ē mei tuʻapuleʻanga. ʻA ia ko e tuʻu ko eni mei he 2012 ki he ʻaho ni, ua taʻu kuo ʻosi, 418 miliona ʻoku ʻomai ʻe he kau ngāue ko ē ki tuʻapuleʻanga. ʻOku fakafuofua ki heʻetau kau ngāue ko ē ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku fai e toli mo e ngaahi ngāue pehē. ʻOku meimei toko 5000. ʻI heʻene aʻu mai ko ē ki he 2024. Tau tuʻu pē ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Ko e tokolahi taha ʻoku nau ʻi ʻAositelēlia meimei toko 3400. ʻOku nau ʻi ʻAositelēlia. Ko e taʻu kuo ʻosi ʻa e tātā pē kuo 2 miliona naʻa nau ʻomai ki heʻetau fonua. Ko hono hoko ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mau tokanga ki ai ʻoku lolotonga fai e ngāue ki ai ke langa e ngaahi aged care center ʻe fā, ʻa ia ko e taha ʻi Vavaʻu pea tolu ʻi Tongatapu ni. ʻA ia ʻoku tokoniʻi ʻe he Asian Development Bank, ko e feinga pē ke he ko e lēvolo kuo ʻosi mahino ia ʻoku nau fiemaʻu e tokanga. Ka ko e day center pē, ʻoku ʻikai ke fai ha nofo ai, ko e ō ki ai ʻo fai ai e ngaahi ngāue kia kinautolu ko e kau vaivai, ē. ʻA ia ko e tuʻunga, ka ʻi he taimi tatau, ʻe kei hoko atu e Potungāue meʻa ko hono totongi ʻo e kau ngāue ʻoku nau ngāue ki he kau vaivai ʻo honau ngaahi ʻapi. ʻOsi lele pē ia. Pea ʻoku lele pē ia kātoa ʻi Vavaʻu mo Tongatapu ni. Kae hoko atu ia koeʻuhi ko e ngāue ni ia ko hono lelei, ʻoku ako ngāue ai pē ʻa e kakai ia ʻe niʻihi. Pea ʻi ai hanau faingamālie ka ʻoua lava hanau fanga kiʻi ako, pea nau ʻalu ai nautolu ʻi he ngāue pē ko eni ki muli ʻo maʻu ngāue ai. Naʻe ʻomai ki he Kapineti ʻa e lipooti mei he Potungāue MEIDECC, mei he vaʻa fakamatala ʻea pea mo e ngaahi fakatamaki. Ko hono mākaʻi ia ʻa e ngata ʻa e tropical cyclone season. ʻA ia kuo officially kuo ngata. ʻE tau hoko atu ia tautolu ke tau ʻalu ki heʻetau faʻahitaʻu momoko. Naʻe ʻi ai pea mo e lipooti pē ki he Kapineti ʻa e ʻaʻahi naʻe fai ki Vavaʻu. ʻA ia ko e ʻaʻahi fika tolu e puleʻanga ki he ngaahi ʻotu motu, ʻosi ʻa ʻEua pea mo Haʻapai. Ka naʻe aʻu ki Vavaʻu ʻo aʻu ki he ngaahi ʻotu motu ʻo Vavaʻu. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻotu motu ia ʻo Vavaʻu ʻe 11. Ka naʻe fai aʻu ki he konga ʻe 11 ko eni ko e tuʻu ko e motu ʻe fitu naʻa mau aʻu ki ai. ʻO hā mahino mai ʻa e ngaahi palopalema fekauʻaki pea mo e vai, fekauʻaki pea mo ʻenau fetuʻutaki fakaʻilekitulōnika, pehē ki he tafaʻaki sanitation, pea mo e tafaʻaki ko eni ki he water security, pea mo e tokanga ki he hala ʻi he konga ngaahi motu ko eni, pea mo ʻenau ngaahi uafu. Pea ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku fai e tokanga lahi ki he fanga kiʻi motu ko ia, ʻi he ngaahi meʻa ko ē naʻa mau lava sio ai. Pea pehē foki ʻUta Vavaʻu mau sio ki he ngaahi hala ngoue. ʻOku tokanga lelei pē foki e tanu hala ko ē puleʻanga kuo ʻosi kamata he taimi ni. Tatau pē hala ngoue mo e hala ko eni ʻi he ngaahi kolo. Pea naʻe fai mo e sio ki he ngaahi maʻuʻanga vai, pea naʻe ʻi ai mo e tokanga lahi ʻaupito ki he lingiʻanga veve ʻa Vavaʻu tuʻu he tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito he taimi ni, ke fai e ngāue fakavavevave ki ai ke fakaleleiʻi e palopalema ko ia. Naʻe fai foki mo e aʻu ki he falemahaki ngū. Pea naʻe mahino mai e tuʻunga ko ē falemahaki ʻoku tuʻu he tuʻunga laveangofua ka kuo ʻosi ʻi ai pē foki e mahino ia ʻe hanga he World Bank ʻo fakapaʻanga hono toe langa foʻou e falemahaki. ʻOku fai e ngāue ʻEiki Palēmia ke talanoa ki he World Bank ki he process ke vave ange kae lava fakahoko ʻa e langa ʻo e falemahaki ko eni. ʻI ai foki pea mo e talanoa ʻanenai ke hoko atu e ngāue ki he fokotuʻu ko eni ʻetau ʻōfisi High Commission ʻi Fisi. ʻOku hoko atu e ngāue ki ai, naʻe tali ke hoko atu e ngāue ki ai. Naʻe pehē ʻEiki Palēmia ʻoku fakakau eni ia he patiseti hoko mai ke fai hano fakapaʻanga fakalelei ʻetau ʻōfisi ai koeʻuhi pē ngaahi ʻuhinga fakaʻekonōmika, mo e ʻuhinga ʻetau fekauʻaki ko ē pea mo Fisi ʻi he ako, mo e ngāue, mo e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e makatuʻunga mahuʻinga ke ʻi ai ʻa e ʻōfisi ko eni. Ko hono fakaʻosi, naʻe lipooti he Kapineti ʻa e ʻofa mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku lahi foki e ngaahi siasi ʻoku nau tokoni pē ki he puleʻanga pea ʻoku Hounga ia e puleʻanga, ko e Siasi ʻAhofitu, nau tokoni he tafaʻaki ko eni moʻui, pehē foki Siasi Katolika, ko ʻenau ngaahi project ʻoku lele he lēvolo e community. Pea mo e ngaahi siasi kehe, ka naʻe fai e talanoa mo e siasi ko eni, nau tokoni mai, kamata ia ʻi he lele atu ko eni, nau tokoni mai ki he ngaahi fale ko eni, mou fanongo pē ki he fale ko ē ki he kau masiva. Polokalama ngāue ko eni ko e Tāpanekale. ʻE nau tokoni ki he tafaʻaki ko eni ki he vai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki he vai inu mo e ngaahi tangikē vai. Te nau tokoni ki he sanitation. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki he ngaahi fale fakafiemālie. ʻOku ʻi ai e ngaahi vāhenga lahi ʻo tautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻapi ʻoku nau kei ngāueʻaki pē ʻa e toileti hangē ko e fakatapu ʻoku ʻikai ke sai. Pea fakalahi ʻa e ngāue ko ia ke feinga ke. Naʻa ku ki he konga kimui ʻo e taʻu ni kuo ʻosi pe kuo toe siʻi ʻaupito ke fakakakato ʻa e vai, tangikē vai ki he ngaahi ʻapi, pea mo e fale fakafiemālie ke ʻosi. ʻA e ngaahi ʻēlia ko ē pea naʻe mau fakataha ʻaneuhu pea mo e UNDP, te nau toe tokoni mai pē mo nautolu ʻi he ʻēlia ko ia. Ka ko e siasi ko eni ʻoku fai fakamālō kia kinautolu, ʻo nau tuʻu mai mo e polokalama ngāue mo kimautolu, ʻe kau ai pea mo e ngaahi uafu ko ē ʻi Haʻapai pea mo Vavaʻu. Fanga kiʻi uafu iiki, ʻo motu ʻo Haʻapai mo motu ko Vavaʻu, te mau fetokoniʻaki ai. Mo ha toe ʻēlia ngāue pē, ʻe pehē puleʻanga ʻoku fakaʻamu, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ai ke fai ha ngāue ai pea te nau tokoni mai ai. Ka ko e tokoni ko eni ʻoku nau fai ʻi heʻenau tafaʻaki ʻanautolu ki he humanitarian. ʻA ia ko fē kakai masiva taha mo e kakai nofo mamaʻo taha, te nau vēkeveke kinautolu ia, ke nau tokoni. Pea ko e fakamālō lahi kiate kinautolu naʻe lava mai mei Fisi pea mo Nuʻusila mo honau ʻōfisi ke fai e talanoa pea mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ke nau tokoni. ʻE hoko atu ʻa e ngāue ko ia pea mo e Potungāue MEIDECC, mo e Potungāue MOI. Ka tuku ki he Minisitā e Public Enterprise, pea mo e Minisitā ko eni e MTET, naʻa ku ʻi ai ha meʻa naʻa tokanga ki ai. Naʻa ʻi ai ha meʻa naʻe tokanga ki ai. Kiʻi fakamalamala pē tala fakatapu kau kiʻi haʻu atu leva he faingamālie ko eni. Hangē pē ko e meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia, e polokalama ko ē naʻe fakaʻamu ko ē ke fai hono pailateʻi pē mei Tongatapu 10 fekauʻaki pea mo e pasi. Naʻe kamata fakahoko ai pē he Mōnite ko ē uike ni. ʻO lelele ai pē, mai ai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e hangē pē ko e fakalave talanoa ko ē naʻe fai heʻetau fakataha fakamuimui he uike kuo ʻosi. ʻA e ongo pasi ʻe ua, mavahe mai e taha pē mei Niutōua he 6:30. Pea mavahe mai e taha he 7. He ua pongipongi ia naʻe foʻi takilele pē taha. Pea ko e efiafi leva ʻoku na mavahe mei Tauʻanga Pasi ʻi he 4 e pasi, ʻe 4:30 e pasi ʻuluaki, pea 5 leva e pasi ʻe ua. ʻA ia ko e mau kamata mai naʻe ʻikai ke fuʻu fēfē he Mōnite mo e Tūsite fakataha pē mo ʻene ʻalotāmaki. Ka ko e lipooti ko ē naʻe ʻomai mei he kau ngāue ʻōfisi e vāhenga, ʻa e Pulelulu mo ʻaneafi, mo e pongipongi ni. Fonu ʻaupito e pasi. Naʻe maʻu pē mo e faingamālie ʻo fakatalanoa mo e kau fakaʻuli pasi, Tāutaha, he ko e pē naʻa ku concern ki he polokalama ko eni. Pea fai pē e femahinoʻaki mo kinautolu, ʻi heʻemau fakataha ko eni ʻaneefiafi, ʻi he ʻōfisi e vāhenga, ʻa e makatuʻunga ko ē ʻoku fai ai e foʻi polokalama. ʻE mole ke mamaʻo ke pehē ʻoku ʻalu atu ʻa e puleʻanga ia ke feʻauhi mo nautolu. He ke nau lava nautolu fai e feʻauhi ko ia. Ko e fakakaukau ke fakataimitēpileʻi. Pea fakafokifoki ʻa e kakai ke nau foko he ʻakapasi. Pea ko e lipooti ia naʻe ʻomai mei he kau ʻōfisa kolo heʻemau fakataha ko eni efiafi. ʻO kamata ke ngāueʻaki ʻe he kakai e pasi. Pea ko e lipooti ko ē mei he kau fakaʻuli mo e ʻōfisi e vāhenga ʻoku nau uta kotoa mai pē mei Niutōua ʻalu ʻo aʻu mai ki Tongatapu 7. ʻEnau kau pāsese ko ē ʻoku nau fakaheka mai. ʻOku lele lelei ʻaupito e foʻi polokalama ko eni. ʻE toe hokohoko atu pē. ʻE toe fai, ʻe toe fakataha makehe mo e kau maʻu fakaʻuli pasi. Ke sio ki he kiʻi foʻi taimi ko ē ʻe holomui mai ai e puleʻanga ka nau lava ʻe nautolu ʻo taimitēpileʻi mo hokohoko atu e polokalama ko eni ʻi he kahaʻu. Ka ko ʻene tuʻunga ko ē ki he taimi ni e ngāue ko ia. Mālō, ʻEiki Palēmia. Mālō ʻaupito. Taimi ni kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi, pe ko ha meʻa te mou fie vahevahe mai. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie ʻEiki Palēmia pea mālō ʻaupito folau lelei ko eni naʻe fakahoko, ʻa ke foki mai. Mahalo te u kei fiemaʻu pē ke u ʻeke he naʻe ʻosi meʻa pē ʻa e Minisitā ko eni Public Enterprise ki he kakato ko ia pea mo hono fakakakato e ngāue ko ia ki he kau mēmipa poate. Pea naʻa ne meʻa mai pē ʻo tala mai ʻe fakahā mai he weekend, pe ko e hā pē tuʻunga ko ia, ko e fie ʻilo pē ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ia e ngāue. Mālō. ʻIo, hūfanga pē he fakatapu. Kuo ʻosi ʻomai naʻe tali Kapineti he ʻaho ni ʻa e ngāue ʻa e Minisitā ki he kau poate foʻou, pea kuo mau tali ia, ʻa ia ko e tuʻu he taimi ni, ʻe ʻave leva e ngaahi tohi kia kinautolu ko ē ʻoku tali. Koeʻuhi ke foki mai pe ʻoku nau tali pe ʻikai ʻa e fatongia ko ia, ka ko e ngāue kuo lava. ʻA ia ʻoku ou laveʻi pē he Minisitā pē naʻe fai ʻene tokanga mavahe ki he tuʻunga lolotonga ko ē ʻenau fengāueʻaki mo e ngaahi poate, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou tui ko e, heʻenau kau au ʻi he fakaʻamu fai mo vave hono ʻomai. Koeʻuhi ka naʻe tokanga ʻaupito ʻa e Minisitā pea ko ʻene pehē ko ʻene maau eni. Pea ʻoku ou tui ko e fakamālō ki ai ʻi he taimi ko ia. Neongo ʻenau fakaʻamu ke fakavavevave mai ka ʻoku ou tui ko e ʻi ai pē taimi ʻoku fiemaʻu ke fakahoko. Pea ʻoku ou tui ko e haʻu ko eni, ʻe ʻalu atu ko eni he tuʻunga ʻoku fakafiemālie mo vāofi ʻaupito. Ko ia. Ko ia, mālō. ʻIo, ʻEiki Palēmia, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi Tonga ni ʻa e kau ngāue mei he Pangikē ʻa ʻĒsia. Ko ia. Pea ko e taha e ngaahi fatongia ko ia felāveʻi hangatonu pea mo e Pangikē Fakalakalaka ko ia ʻa Tonga, pea mo e Pangikē Pule Fakafonua ko ia ʻa Tonga. Ko e kiʻi fehuʻi pē, hangē ko eni ko e puleʻanga ko ē ʻoku tau situʻa mei ai, naʻe lahi pē ngaahi lau lea ke nau ngāue ki he faʻahi ngāue. Hū mai moutolu e puleʻanga foʻou ko eni ʻoku mou tokanga pē ki ai. ʻA ia ko e fehuʻi, ʻa ia ko e hā leva e fatongia ʻo e haʻu ko eni ko ē ʻa e Pangikē ʻa ʻĒsia, pe ʻoku ʻikai ke, pe ʻoku ilifia moutolu ʻa e hā faʻahinga meʻa naʻe fekaʻi toe faʻa ʻū hopo, pe ʻoku tekeʻi ia ke haʻu ki he Pangikē ʻa ʻĒsia ke na haʻu ʻo fakahoko ʻa e meʻa ko eni ka ʻosi ko ē ʻoku ʻi ai e ongo poate. ʻA ia ko e poate pangikē ko ē mo e poate pangikē ko ē, hā e meʻa ko ē ke nau fai ai ha ngāue. Ko e ngaahi ko e tuʻunga mahuʻinga ʻa e poate. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito Katalina. ʻA e fehuʻi ko e taha foki e meʻa naʻa mau pehē ʻi Fale Alea. Taʻetonu ke ʻoua ʻe hoko e meʻa ko ia. Naʻe tonu ke ʻoua ʻe fai, ʻe hanga pē he pangikē ia ʻo fakaʻilo ʻa e pangikē pule. Ko e ongo sino ngāue eni ʻa e puleʻanga. Naʻe tonu ke ʻoua ʻe hoko ia. Pea ʻoku ou tui ko e taha e meʻa vave naʻa mau kaveinga ʻaki fai mo hū mai ko eni, ke fai mo solova e palopalema ko ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi kuo ʻosi tali e fakamaauʻanga ʻa e tuʻutuʻuni ko ia, holomui e Pangikē Fakalakalaka, naʻe tuʻutuʻuni e Kapineti ki ai. Fetongi ʻa e niʻihi ʻi he poate, pea ʻa e tuʻutuʻuni ko e tala fatongia kia nautolu, ʻuluaki, ngāue holomui e Pangikē Fakalakalaka. He ko e Pangikē Fakalakalaka ko e kupu ia e puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa fakafoʻituitui ia. Pea kuo ʻosi fai e ngāue, kuo ʻosi tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga, moʻoni ia. Koeʻuhi ka nau foki mai ʻo fai honau ngāue, ʻoku tonu ke nau fai ko e fakatatau mo e langa fakalakalaka e fonua. Ko honau fatongia foki ia. ʻOua ʻe ō ia ʻo fai palopalema ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia ia. Pea ko eni ke foki ʻo fai e ngāue fakatatau mo e lao. Ko e haʻu ko ē ʻa e tokotaha ko eni ko e mau vakai pē ki loto e tūkunga. Koeʻuhi ke fai ke fakavavevave ʻi he founga ngāue pē. Mau ʻiloʻi pē ko e ngaahi meʻa ʻi he meʻa fakalao. Mau fakaʻamu pē tuku pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku mau sio vave ʻaupito ki he pangikē koeʻuhi ke fakafoki mai ʻene ngāue ki he tuʻunga ʻoku tonu ke ʻi ai. He ko e ngaahi poate foki ia ʻoku ʻi hē. Ka te nau lava pē ʻo fakafalala e ngaahi fakamatala ʻoku ʻomai pē mei loto. Ka ko e haʻu ko ē ʻo vakai tonu ange ki loto. ʻOua ʻe nau taukei mo e ngaahi meʻa ko eni tesi holo. Founga ngāue, ko e hā e operations, ko e founga ngaahi meʻa kehekehe. Mo nau sio fakalūkufua pē ki ai aʻu mo hono pule e poate ʻa ē. ʻA ia ko e ngaahi sio pē ke vakai ange tuʻunga tokoni ki he poate, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke fai ha fakatokanga ki ai, ha ngāue vave koeʻuhi kae fakafoki mai e Pangikē Fakalakalaka ki he tuʻunga ʻoku tonu ke ʻi ai. ʻI he taimi tatau ne fakaʻapaʻapaʻi pē ngaahi meʻa ʻoku fai fakalao ia. Ka ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga ia. Naʻe ʻikai totonu ke hoko e meʻa ko eni ia. Pea ko e meʻa ʻoku mau hū atu ai fai meʻa ko eni, ko homou pangikē eni. He ʻoku lahi ʻaupito e kakai ʻoku nau ongoʻi ʻoku nau haʻu, pea he uesia e ngaahi meʻa naʻe tonu ke fai he pangikē. Pea ko e mo e ngaahi nō ʻa e puleʻanga, naʻe ʻave ki ai ke nau ngāue. Ka ʻoku hoko e ngaahi meʻa ko eni, pea ko e meʻa ʻoku hangē ʻoku mau toe kiʻi tuʻu mo kimautolu ʻo vakai. Manatuʻi ko e paʻanga ʻoku mau ʻai ʻo ʻave ki ai. ʻE ke mau fakaʻamu ke ʻave ha kautaha ʻoku mau ongoʻi kuo ʻi ai hamau toe fehuʻi ange. Ko e taha e ʻuhinga haʻu mo e pangikē ko eni, ʻa e tokoni. Ke konga pē ke mau vakai ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai, fai ha fengāueʻaki mo e poate mo e ke lava ke mahino ʻoku ʻi he tuʻunga lelei. Ko e taumuʻa pē ia. Koeʻuhi kae foki ʻo fakahoko ʻa e fatongia ki he fonua, ko e langa fakalakalaka. Ko e ʻuhinga pē ia. Mālō. taha ko eni ko ē ʻi he State Department ko ena ʻa ʻAmelika. Naʻa ke meʻa pē foki naʻe fai ʻa e tohi ʻi hoʻo lakanga ko ē ko e sea ʻo e Forum pea mo e, ka pehē foki SG. Naʻe tohi kimuʻa pea mo toki meʻa atu fekauʻaki mo e ngaahi ʻīsiu ko eni ʻoku fakatupunga ko ē ʻi he hiki ko ē ʻa ʻAmelika e tariff mo e trade, ʻīsiu ko ia. Ko e hā ʻa e tali ʻa e State Department ki ai, ko e hā hoʻomou ngaahi talanoa ki he ʻīsiu ko ia. Pea ʻoku fakatokangaʻi nai ʻe he Palesiteni ʻAmelika ʻa e hono tauʻi ko ē ʻa e Pasifiki ʻa e climate change, pea ʻoku ʻi ai, ʻoku nau toe tokoni mai ki he PRF, pe ko e sinoʻi paʻanga ko ia. Ko ia. Mālō. Ko ia, mālō. Ko e taha foki e talanoa mo nautolu koeʻuhi, ko e mahuʻinga foki, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fai ʻe ʻAmelika e meʻa ko eni. He ʻoku mou meʻa pē foki, ko e meʻa ʻoku fai ʻe ʻAmelika ia, ko ʻAmelika naʻa nau fokotuʻu ko eni e kautaha ko ē, ko e kautaha fakamāmani lahi ko ē, ʻi he fefakatauʻaki, ui ko e World Trade Organization. Ko e kātoa e ngaahi kautaha ko ia, ko e kautaha ko e United Nations, ko ʻAmelika naʻa nau, kātoa World Bank, IMF, kātoa e ngaahi kautaha ko ia, ko ʻAmelika naʻa nau fokotuʻu. Ko e fehuʻi ko e fai talanoa, ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ʻa ʻAmelika he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko ē, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku pehē ʻa ʻAmelika he ʻaho ni, ko e ʻosi foki ʻenau fili ko ē Palesiteni. Pehē ʻe he kakai ʻAmelika, ko e tala fatongia naʻa nau fai ki he Palesiteni tali. Ko e meʻa ke ke ʻalu ʻo fai, mau ongoʻi. Ko e tuʻunga fakalakalaka, e tuʻunga fokotuʻutuʻu fakalakalaka fakamāmani, ui ko e globalization. ʻOku ʻosi ange uesia kovi ʻAmelika. He ko hono ʻatunga eni. Hoko ko eni e ngaahi fakatātā fakangofua ʻa e fakatauʻaki. Ko e lahi e ngaahi kautaha ia hiki ia mei ʻAmelika ʻo ia fokotuʻunga, ngāue ʻi Siaina. ʻOsi ʻalu pau lahi taʻemaʻu ngāue ai. Pea ʻikai ngata ai, holo e vāhenga ko ē kinautolu ko ē ʻi lalo. Ko e ʻuhinga nautolu taupotu ʻi ʻolunga he ngāue, mo nautolu ʻi loto, mo nautolu ko ē taupotu taha ki lalo. Pea ʻoku nau pehē, pea ʻikai ngata ai, ko e taha e meʻa ʻoku faka-ʻAmelika, ko e lahi e taimi ni, ko e ngaahi koloa ko ē ʻoku ʻange fakatekinikale ko ē, kau ai e meʻa he vakapuna mo e meʻa. Lahi taha ʻoku faʻu mei Siaina. Pea ʻoku nau pehē, kapau ko e tūkunga e ʻaho ni, ʻa e ʻalu he faʻunga fokotuʻutuʻu fakalakalaka ke tauʻatāina ʻa e fonua he ʻalu koloa, ʻoku nau ongoʻi e kakai ʻoku nau pehē, uesia nautolu ia. Pea ko e ʻuhinga ʻoku nau fou mai ai, nau pehē, founga fakangatangata, feinga fakafoki mai e ʻū ngāue ki he ʻAmelika. Pea ʻikai ngata ai, pehē ʻAmelika ʻoku nau toe feinga, ʻikai ke fakafalala ʻi Siaina. ʻI he meʻa fakakomipiuta ko eni ko e microchip mo e meʻa faka-intelligent, nau pehē, nau feinga ʻaku nautolu pea mo meʻa. ʻA ia foki ʻoku nau pehē, ko e ʻuhinga foki ko e ako eni mei he, ʻilo pē tau ko eni hoko he vahaʻa ko eni ʻo Lūsia pea mo Ukraine. Ko e lolo foki ko ē ʻa ʻIulope tautefito ki Siamane, naʻe fakafalala ia ʻi Lūsia. Hoko ko ē tau, nau tuʻu he taimi ni, mahino, puleʻi ē. Pea tuʻu he taimi ni nau feinga mavahe mei ai, kumi ha meʻa kehe. ʻA ia ko e ʻuhinga lahi foki ia ʻa e femahinoʻaki, ko e haʻu e Palesiteni, ko e tala fatongia e kakai fonua ko e meʻa ē. Pea ʻoku nau pehē ko e meʻa ē tonu ke nau fai. Ko e ʻuhinga ʻoku nau ʻalu ko ē ki ai. ʻA ia ko e femahinoʻaki he meʻa ko ia. Pea ʻoku nau tuku mai leva e māhina, ʻa ia ko e māhina ʻe tolu, ʻaho 90 ʻosi Sune. Ke nau vakai ange e tūkunga lolotonga. Pea te nau ʻi ai leva ʻa e hoko atu. ʻA ia ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku haʻu leva, ʻoku mou ʻosi meʻa pē moutolu kau Siaina mo e ngaahi meʻa. Tuʻu he taimi ni ʻoku kamata ngāue fetalanoaʻaki fakafonua. Fai trade negotiation ia, pea ko e taha ko ē mau ʻalu atu, ko e ke fai talanoa pē, fakafofonga e Pasifiki kātoa. ʻOsi mahino pē foki ʻoku ʻi ai mo e konga he uesia mo ʻAositelēlia, kātoa tau, pea ko e taha e meʻa naʻe fai talanoa, femahinoʻaki ko e hā e tūkunga, pea mahino te nau tuku mai ʻaho 90, te nau toe sio ki heni. Koeʻuhi ko e ʻosi ko ia pea mahino, ko e hā e tūkunga ko ē ʻoku tonu ke ʻi ai pea mo ʻene hoko atu, pea ko e meʻa hoko atu. ʻA ia ko e mahuʻinga ko ē, taimi ʻoku fai ha liliu, vave taha fai mo ke ʻalu ke fai mo fakahoko. Ko e tuʻu e taha e ʻuhinga e meʻa ko eni. Fai mo fai ha talanoa koeʻuhi ke nau fakakaukauʻi mai ʻoku ʻi ai e hohaʻa atu ki heni. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe fai femahinoʻaki, te nau vakai e meʻa ko eni. Koeʻuhi te nau, he ʻoku nau mahino pē nautolu ia ʻa e fekauʻaki fakahisitōlia ʻa ʻAmelika mo e fonua ni. Ko e taimi ko ē ʻoku fai atu ko ē talanoa tama, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate kimautolu e Tau Lahi hono ua. Ko nautolu naʻa nau ʻi heni. Pea ʻoku ʻikai ke ngata, ko e ʻalu ngalo ʻia nautolu e ngaahi meʻa ko ē, ka koeʻuhi pē, ko e meʻa fakapolitikale mo e tokanga e kakai, ʻoku mau fiemaʻu ke nau sio ki heni, ki he meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku ou fakafiefia pē ʻa e talanoa mo kinautolu ʻi he femahinoʻaki. Pea ʻi he māhina, ʻa ia ko e tuʻu he taimi ni ia koeʻuhi foki ko e ʻaho ko eni 90. Mou kamata sio, ko e kamata feliliuaki ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu fakangāue ko e polisī ʻa ʻAmelika. Koeʻuhi pē ko e foʻi ʻaho 90 ko eni, nau pehē ʻoku hū foʻou mai, pea fai e vakai foʻou. ʻA ia ʻoku mau pehē pē sai pē tuku ke nau vakai foʻou. Pehē pē ha puleʻanga foʻou ʻoku hū mai foʻou. Mautolu ko ē naʻa mau hū mai, kau pē mo e meʻa tatau, ka neongo naʻa mau ʻosi ʻilo pē atu e ngaahi meʻa fai mo ai leva ia. ʻI he meʻa ko ia, ka ko e femahinoʻaki mo nautolu, kuo pau ke hoko atu. Ko e taha foki e meʻa naʻe uesia ʻa e Pangikē ʻa Māmani mo e IMF. Pe ʻe fēfē ʻa ʻAmelika. Meʻa ni kuo nau ʻosi holomui foki ʻenau ngaahi tokoni. Ka ʻoku nau kei poupou mai mautolu ʻena nau fakahā ia ki mui ni mai. Te nau kei tokoni, te nau kei nofo pē nautolu he Pangikē ʻa Māmani, tokoni ki ai pea pehē foki ki he IMF. Koeʻuhi foki ko e Pangikē ʻa Māmani ko e lahi taha e fakapaʻanga ko ē ʻoku haʻu mei ʻAmelika. Pea ko ʻAmelika ʻoku ne pule ko ē, ʻa e pule ko ē, ne fili ko ē, ʻa e pule ko ē, ko e palesiteni ko ē Pangikē ko ē ʻa Māmani. Nautolu fakapaʻanga lahi taha ai. Ko e meʻa ko ē tafaʻaki ko ē ki he IMF ko e meʻa lahi taha ai ʻoku haʻu mai fonua ʻIulope. Pea ʻoku kau nautolu ia ko e pule ko ē ʻa e IMF, ʻoku ʻalu ʻi ʻIulope mo Latin America e tokotaha ʻoku taki. Pea ʻoku nau, ka naʻa nau hiki ʻo haʻa pē, ka kuo ʻosi fakahā ʻe ʻAmelika te nau toe foki mai pē nautolu ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku nau tala mai, ʻAmelika ʻoku nau pehē sai pē, ka ʻoku mahuʻinga ke foki mai ʻAmelika ia, ʻoua te fuʻu fakafalala ʻi he meʻa ko ē tokoni mo e ngaahi meʻa ko ē, siofi e ngaahi meʻa tonu ke fakaleleiʻi, ʻoua ʻe fakamole mo e ngaahi meʻa ko ia, mo e ngaahi tafaʻaki langa fakaʻekonōmika. Ka kehe ka ko e ngaahi meʻa ia, ʻoku ou tui naʻe mahuʻinga ʻaupito pē, ke mahino pē ki ʻAmelika he ngaahi meʻa ko eni, ko e hā e tokanga atu. Pea ʻoku ou tui ko e tokanga ko ia, ʻoku hokohoko atu ʻi he tafaʻaki ko ia. Mālō. Te u kiʻi muimui atu pē hoʻo meʻa mai ko eni fekauʻaki mo ʻAmelika. Ko ia. Naʻa ke toki meʻa mai foki mei ʻAmelika he mo fakataha, ko ia, fakavahaʻapuleʻanga. Naʻe ʻi ai haʻamou, ʻoku fie ʻilo pē au ia pe naʻe ʻi ai haʻamou femeʻaʻaki, fekauʻaki, pea mo hono tipota mai ko eni. Ko ia. Tipotaʻi mai. ʻOhake ki, ʻa ko e konga ko ia. Naʻe hohaʻa ko ē, koeʻuhi ko e ngata ko e tipotaʻi, ko e faʻahinga ko e fakafoki mai. Koeʻuhi ʻoku mahino pē ia ke mahino pē ia kia kinautolu ko e hohaʻa. He koeʻuhi pea ʻoku mahino pē ia ko hotau kāinga, pea tala pē kia nautolu, ʻoku mau ko e kakai Tonga. Pe ko e hā pē ha taimi ha feituʻu, pe ko e neongo pē fē ʻoku mau kei tali lelei foki mai. Ka ʻoku mahuʻinga pē kapau ko e ngaahi meʻa pē ʻuluaki femahinoʻaki. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko, pea ʻikai ngata ai fetokoniʻaki. Kapau ko e kakai ʻoku nau palopalema he, kapau ko e fetokoniʻaki. ʻI he taimi ʻoku nau haʻu ai ki heni ke lava toe fakaleleiʻi kinautolu pea nau toki ʻalu ki he society. ʻA ia naʻe fai e talanoa he meʻa. Pea ʻikai ngata ai, mo e sekelitali ko ē ʻo e fonua ʻa e meʻa, ʻa e United Nations. Fakatahataha ngaahi fonua fakatahataha ʻo e. ʻUhi ko e nau lao nautolu, ʻoku ʻi ai ʻenau policy ko e migration and development. Ko e feʻaluʻaki ko ē ʻa e tangata ko ē ʻi he ngaahi fakavahaʻafonua. Pea ko e taha ia he lao ko ia, tuʻutuʻuni ko e convention. Kuo pau ke hanga he fonua ko ē ʻoku ʻalu ki ai e kakai, pau ke nau hanga fakaʻapaʻapaʻi, tatau ai pē pe ko hoʻo ʻalu atu ki ai, naʻa ke ʻalu fakalao pe taʻefakalao. Kuo pau ke ke hanga fakaʻapaʻapaʻi, koeʻuhi ko e tangata, respect mo e dignity. ʻA e tangata kotoa pē, koeʻuhi ko e tangata. Neongo ʻoku nau maumau, kuo pau ke mou tokangaekina atu. Ko e taha e meʻa naʻa mau ʻai hake, koeʻuhi ke haʻu e ngaahi fonua, ngāueʻaki ʻa e convention ko ia. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻīsiu ko eni ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni ka ʻi he ngaahi fonua Pasifiki kātoa. ʻA ia ko e ʻohake ki he tuʻunga taupotu ko ia. Koeʻuhi pē ko ʻetau palopalema ʻoku tau fehangahangai. Pea ʻikai ngata pē mo e drugs. ʻA e fengāueʻaki mo kinautolu ko ē kau ʻAmelika mo e meʻa ʻoku nau ngāue mālohi mai. Fakamatala, ʻi he ngaahi fakamatala ʻoku nau ʻomai, nau feinga eni ke fakasiʻisiʻi ʻa e palopalema ko ē he Pasifiki. ʻOsi pē ʻoku ʻi ai haʻamou ʻū palani pe ko haʻamou ʻū polokalama kuo ʻosi mateuteu ke matatali ʻa e niʻihi ko eni fakafoki mai, he ko e kau faihia foki eni. Ko ia. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai pē foki e ngaahi polokalama ʻa e puleʻanga kia nautolu. Ko e pē mo e ngaahi kiʻi kautaha ʻi tuʻa. ʻOku nau ngāue mo nautolu, ʻoku nau ʻosi ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau pau ke mau ʻatu e tokoni kia nautolu. Koeʻuhi ke talitali ko ē kinautolu. Koeʻuhi ko e niʻihi kotoa pē ʻoku haʻu, ʻoku ʻi ai haʻatau tokoni kia nautolu. Koeʻuhi foki te ʻoua te nau toe maʻu palopalema ʻi society. ʻA ia ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku tau fakaʻamu ke fakahoko. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē, pea ko e meʻa lahi pē foki. ʻOku mahino foki, ʻa e tau feinga foki pē ki he mātuʻa mo e ako mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA e teuteu ko ē fānau ki he kahaʻu. Mahuʻinga fai hotau lelei taha. He ko e fononga ē ko ē he moʻui ʻoku hala ʻe ua. Hema mo mataʻu. Tau fakaʻamu pē fai ʻa e tōkaki ki he fānau. Fē feituʻu te ke ʻi ai. ʻAlu pē ki he mataʻu. Tokanga ki he lotu, tokanga ki he mātuʻa, talangofua, fekau ʻe 10. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ke tau ʻi ai. Ko e niʻihi ʻoku nau tō ki ʻolunga, ʻoku nau ʻosi fononga ʻo hē, ka ʻoku ou tui ko e meʻa ʻe tautolu mateuteu lahi pē ki he moʻui, ke feingaʻi pē ʻa e tōtuʻu pē ʻenau ʻalu hake, ke ʻoua toe hoko. Ko e maha moʻuiʻanga ia ʻi he ngaahi founga ko ē ʻoku taʻefakalao. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe maha ʻene moʻuiʻanga ai. Ka ko e niʻihi ʻoku nau ʻi ai, ʻoku tau fakaʻamu pē ke hangē ko e lau ko ē meʻa, tau tokoni atu ʻo ʻomai, ko e meʻa ʻoku tala pē nautolu, tatau ai pē fē feituʻu ko ha taha Tonga. ʻOku fiefia Tonga ke foki mai pē ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fetokoniʻaki mo e ngaahi fonua ko ē, ʻo ʻuhinga e ngaahi meʻa ko eni. Mahino pē ʻEiki Palēmia ko e ngāue ko e patiseti ʻe ʻalu ē ki Fale Alea. Ko ia. Ko e ngāue pē ko e ʻai pē ha kiʻi fakaangaanga pē. ʻOku aʻu nai ʻo fiha, ko e hā ko e patiseti he taʻu kotoa pē, kaka pē ki ʻolunga. Ko ia. Ka ko e patiseti te ne hanga ʻo fakasino mai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mou mahuʻingaʻia ai, ʻa ia ko e hā hoʻomou palani ki he taʻu ʻe taha ka hoko mai. Kapau ha meʻa te u tala atu pehē ʻoku ou pehē ko e lahi taha ia ʻa Tonga ki heni, langa fakalakalaka e ngaahi business downtown. ʻOku mau konga lahi heni. Ko e lahi pē fakamamafa mau aʻu, feinga e langa e ngaahi, kau ai tuku kehe ʻa e langa ʻa e hala fakakavakava, ʻoku lele mo ia ia ʻe hoko. Naʻe fai fakataha ko ē mo e Pangikē ʻa ʻĒsia ʻi he lava. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mau ʻosi fakataha ko eni ʻi he ngaahi National Development Summit ko ia, mo e meʻa, ʻoku ʻi ai e tokanga mai pē ʻa e ngaahi pisinisi, ʻa e paʻanga ʻoku nau uesia ʻi he tuʻunga ko ē taimi ni, ko e paʻanga ʻoku haʻu pē mei he pangikē ʻoku ʻikai ke lava. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ou pehē, toki ʻatu e fika mo e meʻa. Foʻi meʻa ʻe taha, patiseti ko eni kehe ai, mei ha toe patiseti. Ko e tokanga ki he langa fakalakalaka ʻa e ngaahi pisinisi tāutaha. Mālō. Nofo ai pē he patiseti ʻe Palēmia. Ko ʻeku ngata pē ai tau toki foki ki he patiseti. ʻIkai ke fai ikiiki. Ko ʻeku ʻuhinga pē au ia he taimi ko ē hono fakahū atu. ʻOku laveʻi pē finemotuʻa ni, naʻe lahi pē ʻa hoʻo meʻa atu ki tuʻapuleʻanga, ngaahi fakataha mahuʻinga. Ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi tuai ʻa hono fakahū atu ke ʻi ai e taimi feʻunga ki he kau mēmipa ke nau hanga ʻo analyze mo mateuteu ki hono tālangaʻi ko ia ʻi Fale Alea. Ke pehē ʻoku kei taimi feʻunga pē ia ki he taimi ʻoku toki ava e Fale Alea ia, ko e taimi. ʻOku toki ava e Fale Alea, Fale te kahaʻu. Ka te mau tufa mautolu kimuʻa ai. Tō kimuʻa e patiseti ia. ʻOku ʻikai ke tōmui ia. Tō kimuʻa. ʻA ia ʻoku tō kimuʻa te mautolu, ʻa mautolu he Mōnite pe Tūsite kahaʻu. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ko e ngaahi founga pē ia naʻa mau toki fakatufa mei he kahaʻu. Pea neongo ki he māhina ʻe tolu ko eni mo e konga, mau lava lelei pē ʻo fakahoko e ngaahi fatongia ko ia. Mālō. Tamu pē tuʻu ʻa Palēmia. Pea ko e fakamālō atu pē he ngāue lahi fai pē tuʻu pea pehē ki he Tokoni Palēmia mo e puleʻanga. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ʻaupito he kakai tokolahi ʻo e fonua, fai fetalanoaʻaki mo kinautolu, kau ai mo Vavaʻu. ʻOku nau sio ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻaupito ki he puleʻanga Futuna pea mo e puleʻanga lolotonga. Ka naʻe ʻi ai foki ʻa e ʻaʻahi naʻe fai ʻa e puleʻanga ki he vahefonua Vavaʻu ʻi he ngaahi uike kuo hili, fakafofongaʻi Futuna pea mo e Tokoni Palēmia, naʻe meʻa ai. Ka koeʻuhi pē ko e ʻaho ni ʻoku ke meʻa mai ʻaki foki ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻi he patiseti foʻou ko eni, ko e teke ʻa e pisinisi tāutaha. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko e poini ʻoku fai ai ʻa e hohaʻa mo e fehuʻi. Ko e pisinisi tāutaha ko eni ʻa e kakai, ʻoku ʻi ai ʻenau paʻanga. Pea ʻoku ʻi ai e kakai muli, te nau nō mo nautolu ai. Mo e kakai kotoa pē ʻoku liliu fonua muli, naʻe ʻosi fai pē he ngaahi puleʻanga kuo hili. Pea mo e kakai pisinisi ʻoku nau lolotonga tuʻumālie pē nautolu he taimi ni. Pea ko e poini ʻoku fai ai ʻa e hohaʻa ia ko eni ia. Ko e fakaʻamu ia mei he tautefito ki he vahefonua Vavaʻu, ko e foʻi fāmili masiva ʻangoʻango, ʻoku ʻikai ke lava tali haʻane nō ʻana. He ʻoku ʻikai ke haʻane income ʻana, ko e lalanga pē, mo e ʻalu ki ʻuta ʻo tō manioke, pe tō kava, pea foki mai. ʻOku ʻikai ke haʻane lekooti ʻana, ko e haʻane paʻanga ʻana. Ko e peseti ia, te u pehē, peseti ʻe 88 ʻo Vavaʻu ʻoku ʻi ai ia. Ko e fehuʻi ko eni fokotuʻutuʻu, kapau ko eni fokotuʻutuʻu he puleʻanga ʻe nofo he pisinisi tāutaha. Ko e pisinisi tāutaha ko ē ʻi Vavaʻu teau tupu pē. ʻE fēfē nai e ngaahi fāmili ia ko eni ʻoku nau nofo nautolu mo e faingataʻaʻia, meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama ke lava e puleʻanga ko eni ʻo ʻoange ha founga ngāue ki he kakai ʻoku nau ngāue pē nautolu, ngoue pē nautolu ʻe nautolu, pea nau ō pē nautolu ʻo lalanga pē maʻanautolu. Ka ko ʻenau fiemaʻu foki ha fakaivia. He ko e ngaahi nō ko ē ʻoku nau ō, nau toki nō ki he pangikē, te u ui pē ko e pangikē, ka ko e sino fakapaʻanga. ʻOku paʻanga ia ʻe peseti ʻe 25 ki ʻolunga e interest. Ko e fehuʻi pē ia, ʻoku ʻi ai nai haʻamou fokotuʻutuʻu ke ʻi ai ha peseti ʻe 3 ʻo hangē ko eni ki he kakai peseti ʻe 88 ʻi he vahefonua Vavaʻu, mahalo pē ʻoku kau ai mo Haʻapai, Niua, pea mo ʻEua, ʻoku nau nofo nautolu ai. Tongatapu ni, ʻoku kehe ia. He ʻoku mo ngaahi fakapuleʻanga kātoa ʻa Tongatapu ni ia. Ko e fehuʻi ʻuluaki pē, pe ʻoku ʻi ai nai ha konga pehē, pe ʻoku fiha leva paʻanga kia nautolu. Ko ia, ko e paʻanga foki ko eni ʻoku mahino ko ia ko eni ʻalu. ʻA ia ko e, te u tala atu ko e 4.5 miliona ia ʻe hoko atu polokalama nō, peseti pē foki ʻe 1. Ki he hako. ʻA ia foki ko e taumuʻa foki ia, ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa lahi ia. ʻA e feinga ko ē toʻu tangata ko eni ke ako e fānau, ke nau haʻu nautolu ko ē kahaʻu, ʻoku ʻikai ke nau toe fou mai nautolu hē. Pea ʻoku ou tui ʻoku mau ʻai pē peseti ʻe 1 ʻi he 4.5 miliona. Koeʻuhi ko e ʻi ai pē foki ngaahi polokalama ʻoku lele mai he pule he lolotonga ni. Naʻe ʻi ai e 3 miliona naʻe ʻave ki he ngoue. ʻo tufa holo pē he ngaahi pisinisi. Naʻe ʻi ai pē foki mo e paʻanga ia ʻa e potungāue ko eni MTED, langa fakalaka fakaʻekonōmika, naʻe tufa atu mo ia, 100 miliona tupu. Kau atu mo ki mai ngaahi paʻanga naʻe ʻave mai he ngaahi tuki hangē pē e ngaahi paʻanga ko eni ʻave ki he kau 300 tupu e ngaahi fakafofonga falealea tufa. Kau ai mo e paʻanga taki 50,000 ʻo ʻave. Ko e meʻa ko ē ʻoku mau sio he taimi ni. ʻA ia ko e meʻa ke fakamāʻopoʻopo atu ange. Tufa ko ē ʻa e silini ko ia. Pe ʻoku fēfē ʻa e ola ko ē ʻoku ʻave ki he niʻihi ko ia. ʻOku ou tui ko e foʻi palopalema te mau sio heni. Ko hai ʻoku ʻave ki ai e tokoni, ko hai meʻa e ola tokoni ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke maʻu. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia, ʻi he meʻa ko eni, pea ʻoku ʻi ai mo e toe tokoni te mau ʻomai, naʻa ku fengāueʻaki mo e Pangikē Fakalaka, mo e Pangikē ʻĒsia. Te nau ʻomai, ka kuo mau kamata ke mau ngāue hono ʻomai, ko e feinga mo e 9 miliona ʻAmelika. Feinga mo e 21.7 miliona ʻAmelika. Pea ʻoku nau tefito nautolu he houʻeiki fafine. Pea ʻoku kalasi ʻe tolu. Houʻeiki fafine ʻoku nau lele lelei, nau pisinisi lele lelei. Niʻihi ʻoku nau toki hū mai ki he pisinisi, mo e niʻihi ʻoku ʻi lalo, ʻi he teʻeki ke nau hū mai ki he formal. ʻA ia ko e tali ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai e ngaahi founga tokoni lolotonga. Ka ʻoku ʻikai ke mahino ia ai, ko e hā e ola. Ola pē tokoni ʻo ʻalu. Ko e toenga eni, ko e hā ha meʻa ʻe lava tokoni e fanga kiʻi pisinisi ko e tō louʻakau. Ko e hā e tuʻunga, ʻe lava pē nautolu ia tokangaʻi kinautolu. Ka ko e tokoni ʻoku fai he taimi ni, ʻa ia ʻalu atu mo ia ʻi he, toe lahi ange lau, toe, ʻoku kau ai pē mo kinautolu fakaʻamu ke sio pē kātoa kinautolu ʻi he society ke ʻoua ʻe ha taha ʻe te nau tōmui. ʻA ia ko e tali ko e fehuʻi, ʻio, ka ko e founga eni ʻe taha ke tau toe tokanga fai ange ʻetau fetokoniʻaki. ʻA e anga ko e tokoni, mo ʻene ola ko e tokoni. Ki he tokotaha ʻoku ʻave ki ai e tokoni. Pe ʻoku lava toe fakalanga ki muʻa pe ʻosi pea toki ʻikai pē ke ha meʻa hoko, ʻalu silini ia ki ha meʻa kehe, kei nofo ai pē toe fiemaʻu tokoni. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa ke tau fetokoniʻaki ai, ʻi he ngaahi tokoni ke mahino ʻoku ola. Ko ia, ʻEiki Palēmia, ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻohake ai, ko e ngaahi tokoni ko ē naʻa mou ʻoange ko e tufa palau ki he ngaahi vāhenga. Ko ia. Ko e poini ʻoku fai ai e hohaʻa. ʻOku pisinisi ʻaki e ngaahi vāhenga, paʻanga ʻe 100 ki he houa. Ka ʻoku ʻikai ke lava e tangata ngoue ia ke lava ʻo afford e fuʻu paʻanga lahi pē. Ko e fakaʻamu pe ke lava nai ha faʻahinga tokoni ke ʻoua ʻe totongi he ko e konga ia ʻe tokoni ai e puleʻanga. Tau pehē ange ko e 30, ke 3 miliona ko ē naʻa ke meʻa mai, he taʻu kuo ʻosi, naʻe hake patiseti fakaʻosi e taʻu ni, ke tokoni ki he kau ngoue. Ko e lava pē he 3 ko ia, miliona ko ia. Kuo ʻosi ia. Ko ia. Naʻa muimui ia. Ko fē feituʻu naʻe ʻalu kātoa ki ai, Tongatapu ni kātoa pē ia. Kiʻi foʻi tokotaha pē ʻi Vavaʻu ko e tangata pisinisi, naʻe ʻalu ki ai e tokoni ko ia. ʻIkai ke lava ha palau ia e kakai ngoue ko eni ʻoku nau fiemaʻu, ʻoku nau kei tangi pea ko e taha pē, taimi ko ē naʻe ʻai ange e tokoni palēmia. ʻOku ʻi loto he lipooti ko ia, ʻa e tangi, naʻe tonu e nounou e ʻaʻahi, kae lahi ange ʻa e lāunga hangē ha talatala mahaki, ʻa e vāhenga kātoa ʻe tolu. ʻE nau loto mamahi e kakai ia, ko e ʻikai ke aʻu ia. Pea mo e taha pē, Palēmia. Ke mou hanga mo fakafaikehekehe ange tokoni mei he tukuhau e kakai. Tau pehē ko e 300 ko eni. Kuo leva ni ha kemipeini ʻaki. He naʻe ʻosi meʻa ʻaki he palēmia, he tokoni palēmia ʻi Vavaʻu. Mo Haʻapai, ʻe tufa e tangikē ʻa e ʻapi kotokotoa pē. Ko e ngaahi ʻotu motu ʻe taki ua. Ko eni ia, kuo ʻi ai e ngaahi kau fakafofonga ʻo pehē ko ʻenau paʻanga. Ka ʻai mo ke fakafaikehekehe, ko e paʻanga pē ʻa e tukuhau e kakai ʻoku toe fakafoki atu kia nautolu. Pea ko hono ua ko ē ki ai ke fai ʻa e tokanga ange ki ai, ʻe siʻi fai nai ʻa fē, ʻe siʻi ʻa tanu, ngaahi hala ngoue, mo siʻi tokoni muʻa ke fakaivia. Ko e fuʻu 3 miliona ko ē naʻe ngoto kotoa he vāhenga fili ʻe 10 ʻi Tongatapu ni. Taʻu atu kuo ʻosi, hala pē ʻa Vavaʻu. Taʻu atu ʻe tolu ko ē, hala pē. Ko e toe taʻu ni ki toenga māhina ʻe ono ko ē, mau tautapa atu. Mai muʻa ha kiʻi meʻa ke mau moʻui, lima ha kiʻi maea, ke tautapa atu siʻi kau tō lalanga, tautapa atu muʻa mo siʻi kakai ngoue, ha kiʻi palau, ha kiʻi fale lalanga ke nau hao ki ai ʻEiki Palēmia. Ko e kiʻi kole pē ia, pe te mou lava siʻi fakahū atu ha kiʻi konga pē hoʻomo ivi e kakai fonua, ke lava atu ʻa Vavaʻu. Ko e kole pē ia. Tali pē ka toki meʻa atu e Tokoni Palēmia ʻi he hala. Ko e paʻanga ko eni ʻoku ʻave ki he ngaahi 305,000 tupu ʻave ko eni ki he ngaahi vāhenga fili. ʻOku kau hangē ko mautolu ko eni Hihifo. ʻOku mau vahe foki mautolu ia fakatatau ki he tokolahi, vahe ki he ngaahi kolo. Pea ko e ngaahi kolo ʻoku talamai nautolu, ngaahi silini ia ko ē ki he hā, totongi ʻaki e palau. Pea lele taʻetotongi e palau ia. ʻA ia ko e tali ia, ʻosi ʻoatu pē silini ia, ko e hā e meʻa ʻoku pehē e kolo, ke meʻa ke ngāueʻaki, ko e meʻa, ʻosi, lele pea kuo tō atu e ngoue, ko e meʻa pē ke te ʻalu ʻo vakai ngoue, pe ʻoku fēfē mo tauhi, pe ʻoku lahi ko ē e palau ia, ka ʻoku lele ia, ʻe lavulavu. Mou pehē pē mo kimoutolu. Ko e palopalema ʻoku mau feʻao mautolu ai. ʻOku puke pē fakafofonga e silini. Pea kapau ʻe ʻikai te ke tohi atu koe, ʻe ʻalu pē ia ʻo tokoni atu ʻa e kiʻi tēpile, ʻa e kiʻi ʻaisi, ʻa e kiʻi tangikē vai, ʻa e kiʻi hā. Kae mātuʻa e kakai ʻoku ʻikai ke lava ʻo tohi. Pea ko e piko he tohi. Pea nofo taʻetohi ai pē, kae ʻikai ke lava ʻo tohi. Kae siʻi nofo masiva, ko e meʻa atu, ko e tokoni palēmia eni ʻa e meʻa atu. ʻA e talatala mahaki ʻoku ʻikai ke foʻi tepi ʻa hono lēkooti. Ko e ʻuhinga pē, ko e lea ki ai pē ʻi ai ha toe kiʻi founga ʻe taha. Ko e feituʻu naʻa ku fakaʻuli ʻi hotau vaka. Kiʻi fuli ange muʻa e founga, ʻe lava ʻalu hangatonu pē muʻa ki he ʻapi ko ia, mei he potungāue, he kiʻi toenga tokoni, ʻave hangatonu e tokoni kia nautolu ki ai, ko e anga pē kiʻi kole. ʻA ia ko e mahuʻinga pē ʻete kaveinga, ʻa ia ko hono moʻoni, ʻoku ʻi ai e silini. Ko e toe eni ʻo ngāueʻaki ke aʻu. Pea ʻoku mahino ko e fakafofonga ʻoku ʻi ai pē ʻenau founga. Ka ʻoku ou tui foki ko e founga ʻoku mou talanoaʻi, mou pehē, pukepuke pē ʻave pehē. Ko e anga eni ʻemau feituʻu ʻamautolu vahe pehē ia. Ka ʻoku ou tui ka ko e fehuʻi, ʻoku tokangaʻi kina he puleʻanga e kakai, ʻio. ʻA ko homou kakai, ʻio. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻatu ko ē fakafalalaʻanga ke fai tufatufa ke aʻu. ʻA ia ʻoku ou tui ko e ngaahi nima ngāue ke aʻu. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ke tau sio ki ai he hoko atu. Mālō ʻaupito e Palēmia, faingamālie, ko e kiʻi kaveinga pē ʻe taha ʻoku fai ki ai e tokanga, ko e fiemaʻu pē ke confirm pē ʻa e kiʻi fakamatala pē kuo sasala holo, pe ko e moʻoni nai kuo ʻosi ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻa e Potungāue ko eni ko e tafaʻaki vaʻa ko ē kasitomu ke fakaʻatā ʻa e kakai haʻana ʻa e uta, ke nau ʻi ai tonu pē ʻi he taimi ʻoku ʻaʻau ai ʻa e uta hangē ka ko e tuʻutuʻuni pē ki mui ni mai he uike kuo ʻosi pe ko e. Kapau ko e tuʻutuʻuni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai, teʻeki ai ha toe tuʻutuʻuni kehe ia ʻoku mau toe maʻu. ʻA ia naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha, ʻoku ou tui kapau ko ia ʻoku kei lele pē ia. Tokoni Palēmia. Ko e feinga foki ʻa e Potungāue ke ʻata ki tuʻa ʻenau ngāue ʻi he, ko e foki fakatukuakiʻi kia nautolu, ē. Ka ʻoku nau feinga ke fakaleleiʻi ange founga ngāue pea ʻi ai pē mo e meʻa fai ta CCTV, ē. ʻE lava pē ta sio ki he taimi ʻoku nau ngāue ʻi loto ʻi he meʻa. Pea ko e meʻa ʻe taha naʻa mau talanoa ki ai ʻanenai. Ko e ʻalu ko ē ke fuʻu mamafa ange e totongi ʻoku fai ki he ʻū meʻa ko ē ʻi tahi. ʻA ia ko e totongi ʻa e broker, ko e ngaahi totongi feleti ʻa e ngaahi kautaha vaka. Ko e totongi storage ʻoku fai ʻi tahi. Mahalo ʻoku mou fakatokangaʻi pē ko e ʻosi e Kōviti, kuo ngāueʻaki e Kōviti ki he fakaʻuhingaʻi e hiki e ngaahi meʻa lahi. Ka ʻoku na fai kole ia ki he minisitā ko eni MTET. Pea mo e minisitā kasitomu ke na ō ange muʻa ʻo sio ki he ngaahi totongi ʻoku hanga ʻe he ngaahi kupu pehē ʻo hili mai ki he kakai. He ko e ʻosi ko ē kapau ko ha koloa ke fakatau atu, ʻe hili atu ia ki he consumer. Ka ʻoku lolotonga ʻi he Fale Alea mo ʻemau lao ke feingaʻi ke taʻofi e faʻahinga ʻulungaanga pehē ʻa e ʻave ʻa e totongi ki ʻolunga taʻe ʻi ai hano makatuʻunga lelei. Kapau ʻosi leva ia ʻe feingaʻi leva ke fakamahinoʻi kia nautolu ʻoku nau ʻai ha ngaahi totongi. ʻAi ʻo fakamakatuʻunga fakalelei, pea kapau heʻikai ke ʻi ai hano makatuʻunga lelei kae hiki, pea ʻoku taʻefakalao leva. Ka ko e ngāue kasitomu he taimi ni he minisitā ko eni he kasitomu, ko ʻene feinga ke ʻata ki tuʻa ʻenau ngāue. ʻOku lahi foki pea mo nau fakamahinoʻi e founga ngāue ko e ngaahi rate ʻoku totongi. Pea mo feinga ke nau ʻai ki loto e CCTV ke sio pē kakai mei tuʻa ki heʻenau ngāue ʻoku fai ko ē ʻi loto. ʻEiki Palēmia, ko e kiʻi fehuʻi pē, muimui atu pē fehuʻi ʻanenai felāveʻi ko ē mo e ngāue ʻa e ADB ko ē pea mo e pangikē ko ē ʻi Tonga ni. ʻOku ou laveʻi ʻoku ʻi heni e tama Tonga ko Samuela Tukuafu, ko e ʻōfisa ʻena heni. ʻOsi fai ʻene lipooti, kuo ne ʻosi ʻoatu kia moutolu. Ko e hā nai ʻa e ola ko ē? ʻIkai, naʻe toki taʻu mai ia. ʻOku toki kamata ngāue ko ē weekend. ʻOku toki kamata ngāue ko ē weekend, ʻe toki heni, ʻe toki ʻosi e meʻa ngāue ko ia ʻi Sune. ʻE ʻosi ia ki ai. Ka ʻoku ou laveʻi pē kae kehe. Ko ia, ko e pē kamata, ʻoku teʻeki ʻosi, ko e toki kamata. Ko e kiʻi fehuʻi ʻe taha. Ko ia. Ko e tuʻutuʻuni ʻoku fanongonongo he Potungāue Fonua mo e Savea. Ke tapu e toe fakatau he fakamāketi he ʻū veʻehala Hala Taufa. Kae ngāueʻaki ʻa e Siamelie, pea mo Talamahu. Ko Talamahu ʻoku fonu ia he fea. Ko e meʻa ke hao ai e ngoue. Siamelie, siʻisiʻi pango mo ia. ʻE ō ki fē kakai ko ia? Ko ia. Ko ia, kapau ko ena, ko e lave pē au ko e tuʻunga ko e lao, ko e lao ko ia, ka ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku, ko e meʻa ko ia, kapau ʻe ʻi ai ha ngāue mei kia mautolu, ʻoku ou tui mahuʻinga ke nau fakanofonofo kinautolu. Ka ʻoku tuʻu ko ia ʻoku ʻikai ke u ʻi ai haʻaku maʻu ʻaki he taimi ni. Ka ʻoku ou tui kapau ʻe aʻu mai kakai ko ia ia, he ʻoku ʻi ai pē ngaahi, ko e ʻuhinga foki ena ʻa e meʻa ko ena ʻi Maʻufanga. He naʻe meʻa pehē. Fetukutuku kātoa mai, ʻoua toe nofo ʻi he veʻe hala, he ʻoku ʻi ai foki e lao. ʻOku pau ke feituʻu mamaʻo mei he meʻa, mei he tala māketi, ʻikai ngofua. Ka ʻoku ou lave foki ko e meʻa ko ē naʻe ʻai ko ē ʻi Maʻufanga, ʻoku ʻikai ke toe ō mai e kakai ia ki ai. Kuo nau haʻu nautolu ki he veʻe hala. ʻA ia ko e meʻa ʻoku foki ki ai. ʻA ia ko e fakamāʻopoʻopo ʻo ki he ngaahi feituʻu. ʻIkai ke ko ʻeku tali atu pē ʻaʻaku ʻi he, ʻoku teʻeki ke u maʻu ha fakaikiiki he meʻa, ka ʻoku ou tui ko e fē ha feituʻu. Haʻu lau ko e ngaahi feituʻu te lava ke nau foki ʻo fakatahataha ki ai. He ko e foki ʻoku mou meaʻi pē, ko e taimi ʻoku movete pē ai, ko e ngaahi meʻa kehekehe. ʻA e ngaahi meʻa palopalema fakasōsiale ia ʻe hoko. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ai ko e ʻai pē ngaahi meʻa ʻo fakanofonofo ki ai. Pea tau ō atu pē ki he feituʻu ʻe taha fai e meʻa ko ia. ʻA ia ko ʻeku lava tali pē te u lava ʻoatu ʻi he taimi ni. Ka ko e tau tokanga ki he kakai, mahino pē ke tokangaekina mo mahino ʻoku tau ongoʻi. Ko ʻetau ō ko ē ki muli ko ē sio, meʻa ko e fakaʻofoʻofa e nofo mai ʻa e taha, ko e feituʻu ē, feituʻu ē. ʻOku tau haʻu ʻi Tonga ni mo e ngaahi feituʻu. ʻOku movete kehe, ka ko e fakaʻamu pē ke tau movetevete, he taimi tatau pē, ka mo e fakataha mo e puleʻanga ke fai fetukutuku pē ki hono feituʻu. Mālō ʻaupito ʻe Palēmia, hangē ko e meʻa ʻanenai ki he patiseti ko eni ʻoku ʻamanaki fakahū atu. Ko ia. ʻA hono teke ko ē ʻa e kau pisinisi. Kiʻi fehuʻi pē felāveʻi ko ē pea mo e pasi. Ko ia. ʻOku mahino pē lipooti ko ē naʻe ʻomai he ʻEiki Minisitā, ʻa e hohaʻa ko ē ʻa e kau fakaʻuli pasi, pea ko e lipooti tatau pē naʻa mau ʻosi maʻu mautolu ʻi ʻōfisi. ʻA ʻenau hohaʻa ko ē ʻoku ou fie ʻiloa ʻaku. Hangē ko ʻene meʻa naʻa ne pehē, ʻe ʻi ai pē taimi ʻe holomui ai e puleʻanga. Ko ia. Mou fakapapauʻi ha taimi ʻe holomui ai e puleʻanga pea mei he. Mālō. Ka tukuange ka tangata. Ko ia. Manatuʻi ko e puleʻanga ʻoku mau hū atu ʻi he palopalema ʻoku fehangahangai mo e kakai. Mau hū atu, talamai ʻe he kakai ko Hahake, ʻoku palopalema ʻemau ō ki he ako, koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ʻi ai ʻenau meʻalele ʻo ō ai, ka ʻoku ʻi ai niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau mātuʻa haʻamau meʻalele. Ko e ngaahi pasi fakafoʻituitui ko e meʻa ʻoku ʻikai ke toe lele ia, pe ʻoku lele pē nautolu honau taimi, ko e foʻi palopalema ia. Pea mau hū atu leva he taimi ni sai, polokalama e taimi tēpile. Pea mau hū atu leva ke fai. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē kapau ʻe hū mai ngaahi, ko e mau hū fakataimi pē. Kae ʻoua kapau ʻe hū mai ngaahi pisinisi ē, mo e meʻa ke lava ʻalu he meʻa ko ē pea mau foki mai. ʻA ia ko e tūkunga ē, ko mau hū atu, ka ko ʻetau fakaʻamu foki tautolu. Ngaahi meʻa ia, fai pē ia he fakafoʻituitui mo e pisinisi. ʻOua ʻe hū atu e puleʻanga. ʻA ia ko e hū atu pē eni, kae ʻoua kuo fiemālie e kakai. Kapau ʻe pehē mai e kakai ʻapongipongi, mau lava ko ai pē mau meʻa ʻosi hū mai mautolu. ʻOku ʻikai ke mau fie fakafekiki ʻi ha ngaahi meʻa. Palēmia, ʻoku totongi, ʻoku pe ko e hā e totongi pasi pē ko ia. Totongi pasi. Nōmolo pē. ʻIo, nau totongi pē koeʻuhi ke ʻutu foki, ē? Ko ia. Ko ia. Nau ʻuhinga naʻa toe ʻutu ʻe hifo ia ʻa Hahake. ʻOku ʻai pē ʻa Hahake ʻutu pē ʻenau pasi. Ko ia. ʻA ia ko e hā e fakamole ko ē ki he ʻutu he uike? ʻOku ʻikai ke u lava ʻo maʻu atu ki heni. Nima ʻaki ʻaho ni. ʻIo, ʻa ia ʻoku nau ʻai pē, nau, ko e lahi ko ē ʻutu nau feinga. Ko e taumuʻa ʻa e puleʻanga ke lava pē he ʻutu, e totongi pasi ʻo ʻutu. Lava pē he kiʻi polokalama ko eni ʻo tokangaekina pē ia. Ko ʻaneafi foki ʻEiki Palēmia naʻe fakahoko mai ko e tō folofola ko ē ʻi hono tāpuni fakalotofale ko ia ʻo e Fale Alea. Hangē ko e ngaahi meʻa ko ē felāveʻi pea mo e lao e Sāpate. ʻOku mou toe fai ha vakai ki he lao lolotonga, naʻa kuo hanga e meʻa ʻo fakangaloku ai, ko e ʻuhinga ko e toe fusi aʻu. Ke aʻu ki he meʻa ko ē naʻe tuku mai ko e tapu, ko e tapu. Ko ia. ʻOku tokanga pē foki e lao lolotonga ia. ʻA ia ko e lao lolotonga ia pea naʻe tō folofola mai pē ʻi he lao lolotonga. He ʻoku fakaʻatā pē, tapu ʻaupito pē ʻa e konisitūtone foki. Pea ʻoku hanga pē konisitūtone fakaʻatā, tuku kehe kapau kuo ha lao kehe. Tali he Fale Alea ki ai, ʻoku ngofua pē mo ia ia. ʻA ia ko e toe taimi ni ko e meʻa pē foki naʻe fakaʻatā he Sāpate, ʻo kapau kuo ha meʻa fakatuʻupakē. Felāveʻi mai mo e emergency. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē mo e lao ia ki ai tali he Fale Alea pea ʻalu ʻo tali fakatātokoni. ʻOsi ai ia. ʻA ia ko e meʻa, tauhi ki he meʻa ko ia. ʻOua ʻe toe ʻai e meʻa ia ʻo langa atu ha hala, pea ʻai leva ia Tonga fai ngāue Sāpate, pea ngāueʻaki e foʻi kupu ko ia. Ko e meʻa fakavavevave. ʻA ia ko e fakavavevave ki he moʻui pē mo e, moʻui pē mo e mate. ʻA ia ko e talamai ia, koeʻuhi kia mautolu, ʻoua naʻa mou ngāueʻaki e kupu ko ia, ke fakaavaʻanga ai haʻamou tanu hala moutolu ʻi Vavaʻu he Sāpate. ʻIkai. ʻOku ʻuhinga pē lao ko ē ki he moʻui mo e mate pea ko ia pē. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē lao lolotonga ia. Ke tauhi ki he laumālie mo e ʻuhinga e lao lolotonga. Ko e meʻa pē. Fie muimui atu pē ʻe Palēmia fakamolemole ki he lao ko ia. Fēfē kapau ko e hangē ko e lolotonga foki ʻoku kei lele pē ʻū falekai ia ko ē kau Siaina. ʻOku ʻikai ko haku laulanu ka ko e ʻeke pē, pe ko e hā ʻa e lau ki ai, ʻa e lau puleʻanga lolotonga ki ai, he ʻoku kei lele pē ʻū falekai Siaina ia he ʻaho Sāpate. Ka ko ena kuo ʻosi. Ko e tuʻu foki ʻa lalotonga, sai pē ko e ongo meʻa. Ko e lalotonga, kapau pē te ke lava ʻo ʻai haʻo meʻatokoni haʻo kau nofo ko ē ai. Ngaahi, kapau ko haʻo hōtele. Ngofua pē ke, ka ʻoku ou lave fakau mahalo ko e mo e ngaahi feituʻu ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mau fai tokanga ki ai mo e takimamata ʻi he ngaahi meʻa pehē. Naʻa ʻoku ʻikai ke mamaʻo ʻoku ʻi lao ē mo e polisi, ka ʻoku nau hofo pē tautolu ki he, ʻi he meʻa ko eni mau toe sio ke toe numi mai ki he meʻa ko ē. Mahino foki kuo ʻalu e taimi ia mo meʻa ai pē. Kakai Tonga tuʻumālie, pehē foki ki he ʻōfisa mei Vavaʻu, fakafofonga Vavaʻu ʻoku tuʻutāmaki, kakai tuʻumālie moʻoni. Ko e taimi ni ʻoku aʻu ki he Sāpate, ʻoku ʻikai ke nau toe fiekai ngaahi ʻumu naʻa nau toe fanga fakatapu. ʻAlu nautolu ia ʻo nau toka ki ʻapi ko ē ʻo fanga kiʻi kai ai. ʻOku ʻi ai e kakai ia taimi ni ʻoku tuʻunga fakafiefia ia, maʻu ʻenau paʻanga. ʻIkai ke nau toe nofo ʻi ʻapi, ʻo nau tolo fiefia ʻi he ngaahi feituʻu kehe. Ko e ngaahi meʻa pehē, naʻa ku ʻite kaungāʻapi ʻo ʻai kiʻi lupa, pea haʻu ʻa e pea kiʻi sēniti, ʻoua te ō ki he ngaahi feituʻu pehē. ʻI he tō folofola ai pē ʻoku tokanga felāveʻi mo e faitotonu mo e ngaahi meʻa ko ia, ʻo e kaihaʻa mo e ʻū meʻa ko ia, ka ko e tukufua pē ko e ngaahi ke tau fononga ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻeke fakalao ki he puleʻanga. Pea kapau ʻe moʻua e puleʻanga, ʻe totongi leva he puleʻanga ʻa e ʻū meʻa ko ia. Ka naʻe makatuʻunga he ngaahi meʻa naʻe fuʻu taʻefakalao pē ia. Hangē ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻai pea hū mai e niʻihi ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga. Pea hanga leva e puleʻanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻene polokalama ke nō mei he feituʻu. Toe hanga pē he puleʻanga ʻo ʻai ke ne hanga ia ʻo maluʻi, guarantor e ngaahi nō ko ia. Pea ʻalu ʻo aʻu ki he taimi ʻoku feinga ke fai e fakatonutonu. Pea hoko atu ia ki he meʻa ko e ʻeke mai fuʻu paʻanga ia ki he puleʻanga. ʻOsi ko ē ka naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻa e ʻū ngāue naʻe fokotuʻutuʻu mai mo haʻu. Ka ko e ʻuhinga eni, meʻa ni ʻe ʻai ke moʻua e puleʻanga ia pea ʻalu leva he ko e kakai tukuhau, totongi tukuhau te nau hanga ʻo tāpuni ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻOsi ko ē naʻe kamata ʻaki pē he foʻi meʻa naʻe ʻikai pē ke lelei ia. ʻA ia ko e faʻahinga faʻufaʻu mo e faʻahinga fakakaukau pē. ʻA ia ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai nai ha fakakaukau ʻa e puleʻanga. Neongo kapau ʻoku ʻalu ia ʻo aʻu ki ha ʻū ʻeke fakalao mo e meʻa. Ke hū mai e puleʻanga ke talatalanoa mo e kakai ko ia. Ko e ʻuhinga pē ke fakamatala kia nautolu. Naʻe hū mai pē mo e taʻepaʻanga. ʻO ʻai e fuʻu foʻi meʻa ʻo ʻefihia e puleʻanga. Pea ʻeke mai mo e ʻū laui miliona ia ke ʻefihia e puleʻanga ka ko e kakai te nau hanga ko ē ʻo totongi. Fēfē ke talatalanoa kia nautolu. Ko e ʻuhinga ke veteki pē ʻū meʻa ko ē ʻoua ʻe haʻu ki he kakai, ke haʻu ki he puleʻanga, ke haʻu ki he kakai. Ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi founga ngāue lelei mo e ngaahi meʻa ko ē ke fakahoko. Ko e moʻoni, pea ʻoku ou tui ʻikai ke, ko e koloa ia naʻe tō mei Faʻahi ʻaneafi. Pea mautolu ko ē, ko e motuʻa naʻe fuʻu tau ʻaupito ia, ʻoku ʻi ai e laumālie ko ē, ko e tō folofola mo e tokanga mai. ʻAi, pea ko e kiʻi meʻa siʻi, pea toe foki pē ki he makatuʻunga ko e folofola, foki pē. Ko e tuku fonua pē naʻe fai naʻe tuku pē ia ai. Makatuʻunga ko ia fai ke pea ʻoku tau ia. ʻIkai ngata pē ki he Fale Alea ka ʻoku ou tui ko e hangē ha tō folofola ki he Sāpate Tamai ki he fonua. Ko ʻetau tamai fakafonua pē, pea naʻe ongo ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ʻoku mau tokanga ki ai. Ko e meʻa ko ē ki he fakahoko fatongia puleʻanga. Pea tatau pē ka toe kautaha. Ko e lao fakalūkufua ʻoku pehē. Kapau te ke fai ho fatongia ʻo ʻi he laumālie mo e founga, naʻe ʻuhinga ko e fai fatongia ki he lao, ʻe fakatatau meʻa, kae ʻosi ange kuo haʻane fehālaaki, te ke hao pē koe. Ka, kapau naʻa ke fai ha tuʻutuʻuni, naʻa ke ʻosi ʻilo pē ke ʻoku hala, ka ke fai pē moʻua koe, ke meʻa ʻoku ui ko e veil, ko e fakangatangata, fakafoʻituitui. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku mau fai mautolu ki ai. Kapau naʻe ʻi ai ha tuʻutuʻuni ʻe ha tokotaha pē, ko e kapineti foki ʻe fai tuʻutuʻuni. ʻA ia ko e mafai ko ē ʻi he lao, kapineti mo e ngaahi lao. Kapau naʻe haʻu ha ngaahi fakafoʻituitui ia naʻe fai, ʻe fakaʻilo ʻa e fakafoʻituitui ia. Ka ko e meʻa moʻoni foki ia ke mautolu taha meʻa ke mautolu ange, ʻoua ʻe ʻai ha minisitā, pe ko ha taha ke mau ke ʻalu ʻo fai e palopalema. He kapau ʻe totongi huhuʻi tau pē haʻu ʻa e ʻo fakaʻilo ʻapi. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ngāue minisitā tau pē ia mautolu. Pea moʻua 4 miliona ʻapi ia. ʻIkai foki te ne lava ia ʻai he. Ka ko e ʻuhinga foki haʻe fakamaauʻanga ia. Ko e tuʻu e fakamaau ko e principal and agent relationship. Ko e kiʻi tokotaha naʻa ke fai e meʻa ko ē, ʻoku ke ngāue fakapuleʻanga, laʻe nautolu ko e puleʻanga ia. Ka mau feinga mautolu ke fakamonomono ki ai. ʻO hoko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ʻilo ko e ngaahi hopo pehē. Ka ʻoku mau tokanga ki ai, he ʻoku mau ʻuhinga ʻo ʻalu e palopalema ʻo fua. Ka ko e tuʻu foki e taimi ni ke mau lava sio ki he tuʻunga lolotonga, ko e fē meʻa fakafoʻituitui. Fē meʻa fakalūkufua. Ka ko e meʻa lahi foki ia, ʻai e meʻa kimuʻa pea ka hoko e palopalema. Pea ko e tuʻu ko e meʻa ʻoku mau tala foki kimautolu, fakamanatu kimautolu, kau minisitā, mo kimautolu. ʻO fai meʻa ʻoku totonu fakatatau mo e lao. ʻOua ʻe hoko e palopalema pea ke toki foki mai. Ko e tuʻu ʻoku mahuʻinga ia ko ē, ʻa e meʻa ʻoku hoko pea mo e Tokanga ʻEiki naʻa fai mai mei heʻene ʻAfio, ʻi he meʻa ko ia. Mautolu ko eni, ʻo fai ngāue fakapotopoto. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe hoko, ʻa ia ko e meʻa kuo hili, mau ō mai ʻo feingaʻi ia. ʻOua ʻe toe hoko e meʻa ko ia heni. Pea kapau ʻoku ʻatu pē ha minisitā mo ha meʻa, fekau fakafisi ʻalu ko muʻa pē. Pe ko au tonu ke u ʻalu. Koeʻuhi ʻe fua he kāinga, he kakai ia. Pea ko ʻemau tala fatongia pē ia. ʻOua ʻe hoko e meʻa naʻe fai he kuo hili. Ka mou ō atu ʻo fai e meʻa ʻoku totonu. Pea fai totonu. Ka ko e meʻa ʻeni ʻoku ou talaatu ki ai, ko e meʻa naʻe ʻosi hoko ia. Ko ia. Pea ko e fuʻu moʻua ʻeni ʻa e fata mai ia ki he lolotonga. Naʻe ʻikai ke ha kaunga ia ʻa e kapineti ko eni. Ko ia. Pe ko e kapineti ko eni kuo tau ʻosi ki ai, ko e meʻa naʻe ʻi ai he ngaahi taʻu ko ē. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku pau ke ʻeke ia. Pea ʻe pau foki ke totongi. Ko e ngāue ko ia he fatongia ko e puleʻanga ke kole ange pē ki he kakai ko ia ke nau toe holomui atu muʻa. ʻE nau ʻeke ko ē. He naʻe aʻu pē ia ʻo ʻai ʻo tamai naʻe ʻosi procure mai. Ko e procure kākā pē, hūfanga pē fakatapu. Ko ia. Ka ko e moʻoni foki ko ia ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku haʻu. Pea hangē ko hoʻo meʻa, ko e fakaʻilo foki naʻe fai ki ai e hingoa, fakaʻiloʻi ʻo e puleʻanga. Mo e meʻa ko ē, kae kehe. Ko e kole ke tuku ā, Tokoni Palēmia, ko e hā e meʻa te, ʻene potungāue ʻoku lahilahi meʻa ai. Ko e tānaki pē koeʻuhi ko ʻetau ʻū press conference ko ē kamataʻanga naʻe fakahā pē foki ai ʻoku hanga ʻe he kau minisitā ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi potungāue ʻi he ngaahi tuʻunga pehē na. Ko e ngaahi fakatonutonu mo e ngaahi fehālaaki ʻo maumauʻi ʻa e tuʻutuʻuni, regulation, pe ko e maumauʻi e lao. ʻA ia ʻoku lolotonga lele pē ʻa e fakamāʻopoʻopo ē ko ia. Pea ʻoku kamata ʻa ʻemau kōmiti ki he public service, pea mo e public sector, ʻoku ui mai ngaahi potungāue ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi case pehē. Ke nau mai ʻo fakamaʻalaʻala ange meʻa naʻe hoko. Pea fai lipooti fakafoki ki he kapineti. Pea kapau ʻe hā mai ʻoku maumau e lao, pea ʻomai pē lao ke ne hanga ʻo fakatonutonu. Pea kapau ʻoku kau ai ha kau ngāue fakapuleʻanga, ʻosi ʻi ai pē tuʻutuʻuni ʻa e PSC ki ai ki he kau ngāue ʻoku nau maumau e lao, pea tautautefito ki he paʻanga tukuhau. Hangē pē ko e meʻa naʻa mou fanongo ki ai he message ko ē ʻaneafi mei he. ʻOku ʻikai ke ngata pē fai totonu, ka ke mou tauhi fakasetuata lelei ʻa e paʻanga tukuhau. ʻOku ou tui ko e message ko ē naʻe ʻomai ʻaneafi ko e message ia hono ua. Ko e ʻuluaki message ia naʻe ʻomai ko ē he 2021 ke fili fakapotopoto e kakai. Ko e message eni hono ua, ko e kau Fale Alea ke nau fai totonu. Mo setuata lelei ki he paʻanga tukuhau ko ē ʻa e kakai. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē he ngaahi hopo mo e ngaahi fakatonutonu. ʻOku moʻoni ʻaupito ia. Ko hono ola ʻona ʻe fua ia he kakai koeʻuhi, ko e kakai ʻoku nau fai fatongia, ko e kakai naʻe fili mai pē he kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga, pea mo e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nofo ko ē ʻo falala ki ai. ʻA ia ko e tō folofola ko ē ʻaneafi ko hono fakafokifoki mai ki he foʻi kāpasa ke tonu, ʻa ia ko e fai totonu. Ko ʻene fai pē meʻa ko ia, meʻa ʻi Fale Alea mo e puleʻanga ʻoku sai pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe tō kehe. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke fai ʻaki e ngaahi meʻa ko ē talu, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku lau ko ē ʻa Katalina, naʻe haʻu ia mei he ngaahi taʻu ko ē ʻo patū mai he ʻaho ni ʻo hilifaki mai ia. Hilifaki mai pē ia ki he kakai, ki he kau taxpayers ke nau totongi e ngaahi moʻua. ʻOku ʻi ai e ngaahi hopo ʻoku lolotonga fai, mahalo mou ʻilo pē ki ai. ʻOku teʻeki ke mahino pe ko e hā ha moʻua. Ka kuo ʻosi ʻi ai e advice mai mei he Attorney General ki he potungāue, ko e case ai. Ke fai mo totongi ki he kau contractor ia meʻa naʻa nau ʻosi entitled pē nautolu ki he fakatonutonu. Pea tuku mai ki he kapineti ke, ʻoku ou tui naʻa lau kilu. Ke fai mo ʻoange, kae tuku e foʻi tefitoʻi palopalema ke fai fakatonutonu ke ʻosi. Pea kapau ʻoku moʻua. ʻA ko ʻetau ngata pē, ʻoku pau pē ke totongi e ngaahi moʻua ia. Ka ko e hangē ko e talanoa ʻoku tau fanongo ki ai. ʻE hilifaki atu pē ki he kakai ʻoku nau totongi e tukuhau ko e ngataʻanga ia. Mālō ʻaupito ka te u fā. Pē ko e feʻohako ka te ki ai. Ko e foʻi ko e meʻa ko ē ko e lao ko ē ke lea mai, whistleblower. Ko Tonga draft e lao ko ē he taimi ni. He ko e meʻa ko eni ʻoku ʻosi ʻilo pē ia he kau ngāue mo e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia heni pehē ko e taʻeʻilo. Ka ko e fakaʻamu ko ē ʻa e lao ko eni ke fai mo lea mai tōmuʻa mai. Talamai ko e meʻa ʻoku hoko ka fai mo taʻofi. Ka ko e tuku taha ia ʻa e lao ʻoku mau fakaʻamu. Fakaʻai mo e kau ngāue mou lea mai. ʻOua te mou siʻi pehē, ka mou lea mai mo toko ʻuhi ke fai ha meʻa ʻi he taimi ko ia. ʻA ia ko e faʻahinga ʻulungaanga culture ia ʻoku tau fakaʻamu ʻi he taimi ni. Pea ka ha meʻa ʻoku mou ʻilo pea mou ʻomai. Koeʻuhi kae tatali ʻo ʻalu ke hoko ʻi ke lava ʻo meʻa. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ē. Te u fakaʻosi atu pea mo muimui atu ai pē he tālanga ko eni fekauʻaki mo e kaveinga ko eni. Naʻe fakalao, pea naʻe fou he founga, pea mo e process ē, tau pehē pē eni. ʻA e makatuʻunga ko eni ʻo malava ai ko ē ke liliu mei he puleʻanga ko ē ki heni ʻi he no confidence. Naʻe fakahū atu ko eni he 2023 mo e taʻu kuo ʻosi. Fou mai ko ia ʻo fetongi ko eni e puleʻanga. Ka ʻoku ou fehuʻi atu ko ē pe kuo ʻosi maʻu, you guys are in a position, mou ʻi he lakanga, mo e mafai, ke mou hanga ʻo fakaaʻu, ke tau, ʻa hoʻomou no confidence motion ko ia, ʻi he aʻu mai ko eni ki he tāpuni Fale Alea ʻaneafi. Pe ko e hā hoʻomou ngaahi lipooti ki he ngaahi, tau pehē pē ko e accusation ʻi he no confidence motion, 2023, 2024, pe kuo ʻosi ʻi ai haʻamou lipooti ai, pe kuo ʻosi mei maau, pe ʻoku fai ha fakaʻilo, impeachment, ko e fehuʻi atu pē ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ko ia, mālō. Mau mo ke ʻosi meaʻi pē. Ko mau ʻosi fakahoko atu e ngaahi meʻa kuo lava naʻa mau ʻohake. Taha e ngaahi meʻa naʻa mau ʻohake he meʻa ko ia, hohaʻa, ko e tuʻunga ko e pangikē ongo hopo ko ē. Ko eni kuo mau ʻosi ʻalu ki ai. Ke pangikē fakalelei ko eni ʻoku fai he Lulutai, ko eni kuo ʻosi fai mo e ngāue ki ai. Ko e ʻalu ko eni meʻa ʻi ako, ʻosi ʻalu mo e meʻa ko ia. Pea ko eni kuo toe haʻu eni mo e meʻa ko eni kuo haʻu mo e ngaahi contract mo e meʻa ko ē, Tonga haʻu mo ia ia. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku ou faʻa ʻoatu pē foki ke mou meaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fononga ai. ʻI he ngaahi meʻa ko ia, toki ʻi ai pē haʻamau report, ko e foki ke fiemaʻu ka te mau report, ka ʻoku ou report foki kia moutolu kimuʻa atu pē. Koeʻuhi ke mou meaʻi pē mo ʻave ki he kakai, ko e tuʻunga eni ʻoku tau ʻi ai. He koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻa mau pehē foki, fakalelei mo e ngāue ko eni mau ʻosi fakaava mo e kaihoʻatā. ʻA ia ʻoku tau fononga tautolu ʻi he ngaahi fakalakalaka ko eni ʻoku tau ʻosi ʻi ai. ʻI he feinga ke fetongi mai ki he tūkunga lolotonga. Pea ko e meʻa lahi taha foki. Faʻa taimi ni faʻa tō e kau fakafofonga e ngaahi kakai. ʻOku ou manatuʻi pē ʻa e taimi ko ē, ko e tuʻu ko ē naʻe fai ʻa ʻAkilisi. Ka ʻi he foki ko ʻAkilisi naʻe ko u lava fakataka pē, ko pē ko e langai mamahi. Ka ko ʻene tokāteline ʻa e foʻi ʻana ia. Ka ʻikai ke ʻave ha seniti ʻe taha. Koeʻuhi ko ʻene pehē, ko e taimi pē ko haʻa kakai ʻo kole atu, te ke fai hala. ʻOku pehē foki naʻa ne pehē, ʻoua te ke ʻalu ʻo haʻu e kakai pea ke fakaʻai, pea ke fakanainai ʻo ʻoatu paʻanga. Koeʻuhi te ke ala koe ki he feituʻu kehe. Nofonofo pē hē. Paka atu pē maʻu silini ko e ke talaange ai, ʻikai ko e ke maʻu silini. He naʻa ne pehē foki ia fai kakai, sai ʻikai te mau tohi ʻa koe. Ka ko e meʻa pē foki ia. ʻOku ʻi ai ko e mahuʻinga ke ʻomai e ngaahi lakanga pehē ni. Ko e tō atu ʻa e telefoni mai ia mo e meʻa. Ka ʻoku mahuʻinga pē te kole pē ʻEiki ke tokoni mai pukepuke. Koeʻuhi ke tau fetokoniʻaki, ʻoua ʻe tō ki ai ʻa. ʻOfa foki ia ʻoku ʻi ai te ʻofa kia hai mo ai. Tau talamai pē fika 10 naʻe fai tō fofola nofo pehē. Fakaʻosi pē makehe ange mei he ngaahi fakalelei ngāue ko eni ʻoku mou fakahoko, ka kuo ʻosi ʻi ai haʻamou tuʻunga ʻoku malava ai ke mou fakaʻilo e ngaahi ngāue ko ia. Tau pehē pē ngaahi fealaki ʻoku mou ʻosi. Pehē foki mou ʻosi fakaleleiʻi e ngaahi ngāue ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi mo fakatonutonu e ngaahi ngāue pehē kuo hala. Kuo ʻosi ʻi ai haʻamou ngāue fakalao ke fakaʻilo e niʻihi ko eni. Ko ʻene mau ngāue fakalao mai kuo haʻu e ngaahi meʻa ko e tautefito ki he potungāue ko eni. Ē? ʻOku haʻu, ʻoku sai ʻaupito tokanga mai muimui mo e ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi ko ʻetau, he ko ʻetau fonua. Pea ko ʻene fai mai e ngāue ia ko ia koeʻuhi ke māʻopoʻopo. Pea mo tala pē kia mautolu ʻoua toe fai meʻa pē ia mau ʻalu pē hē. Ko e ō mai ia ki heni ko e meʻa pē ʻoku ʻalu pē ha langatonu. Ō mai kole mai ha hai mo hai mo ta ko e pē. Ko e kole ki he kakai mou ʻofa mai tau fetokoniʻaki, ʻoua ʻai ke tō ki ai ʻa. ʻA siʻi mātuʻa ʻoku mou fili ke ō mai fai fatongia, ka mou tau fetokoniʻaki. He ʻoku ou tui ko e meʻa lahi ia, ʻoku tuʻu ʻo mai siʻi feingaʻi, pea siʻi tō atu ai pē he ʻofa ka ko e tō ia ki he tafaʻaki ʻe taha. Mālō. Ko e kiʻi fehuʻi pē ia. Ko e fehuʻi mahuʻinga foki pe kuo fai ha ngāue, ʻio. ʻA ia ko e process naʻe fakamāʻopoʻopo e ʻū meʻa ko ē ngalingali ʻoku maumau e lao pea mo e ngaahi meʻa pehē, mo fehuʻia e founga ngāue. ʻA ia naʻe tuʻutuʻuni pē Kapineti ke foki e ngaahi meʻa ki he kōmiti ʻoku ui ko e Public Service and Public Sector Committee ke sivi mai ai. Kapau leva ʻe hā mai ngaahi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke sio ki ai Anti-Corruption Commission, naʻe fakaafeʻi ia ke haʻu ʻo sio ki ai. Pea kapau ʻoku sio ia ko ha meʻa ia ʻaʻana he tafaʻaki ko ē faihala, pea ʻe ʻave leva ki ai e ʻū meʻa ko ia. ʻŪ meʻa ko ē ʻoku ne maumauʻi ʻe ia e ʻū lao ʻoku fekauʻaki ia mo ha hia, ʻe ʻave ia ki he feituʻu ko ia. Mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ia ke fakatonutonu ai koeʻuhi ko e founga e puleʻanga ʻoku maumau. Kapau ko ha taha naʻe kaunga ki ai, kuo pau leva ke ʻomai e lao ia ko e Public Service Commission ke fai pau ia ki ai. Kapau leva ko ha minisitā, ko ē ʻoku ne ʻosi tala atu pē, ʻe fekau ke fakafisi. Pea ʻoku totonu, ʻoku ou tui ko ʻene tonu pē ʻana. ʻEiki Palēmia, ko e kiʻi fehuʻi pē ia koeʻuhi ko e mamafa ko ē e koloa. Ko ia. Ko e hohaʻa ʻi Tonga ni kātoa pē. Ko ia. Tautefito eni ki ʻotu motu ʻi tahi. Ko ia. ʻOku nau ongoʻi nautolu ia pe ʻoku ʻi ai ha ngāue ki he. Tau pehē ko e, te u talanoa pē he totongi vakapuna. Ko ia. Ko e ʻisiū eni mahalo naʻe lahi taha ʻa e loto mamahi he vakapuna. ʻEiki Palēmia, te u fakahoko atu. Ko e potungāue ia, vaka ia, fiefia lahi taha e kakai he taimi ni. ʻA e Lulutai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha te fanongo ki ha lāunga. Ko e te ʻatu ki he malaʻe vakapuna, fonu e kakai, fonu e vakapuna, mo e kai ai mo ʻenau talanoa fiefia. Ko e te te fanongo ki he tangata, ʻoku lāunga he meʻa ko e Lulutai. Ka ko e ʻosi eni e taʻu mai nima, lāunga e Lulutai ʻa Tonga ni. Ko ʻene tuʻu ena he taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lāunga ia ai, pea ko e fakamālō atu, ko e ngāue lelei ko ia. Ko e toe fitu e taʻu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue lelei ai. Ko ia. Pea ko ia, ʻoku ou toʻo pē meʻa ʻoku ʻikai ke ngāue, ʻoku ʻikai ke sai. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e kiʻi tafaʻaki ko ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu ngāue lelei he hū mai puleʻanga ko eni. Ko e ngāue ko eni ʻoku fai hohaʻa atu ki ai, ʻuluaki, ko e vakatahi. Vakatahi. ʻOku maʻamaʻa e totongi, ka ko e uta. Uta. ʻOku liunga ua, tolu, fā, nima ʻi he ngaahi taimi mai ko ē. Tau pehē ko ha kiʻi kato leta. Naʻe faʻa taʻetotongi foki e taimi ko ē ko hoto kiʻi vala ia, ke te heka he vakatahi. ʻOsi totongi ia he taimi ni, paʻanga 20, paʻanga 40. ʻA ia ʻoku fakailifia ia. Fakailifia ia anga fakakai. Mo ha kiʻi hina. Lita 20, paʻanga 40. Ka ko e kiʻi hina ko ia, paʻanga pē 20 naʻe te fakatau mai ʻaki. ʻOku mamafa ange foʻi feleti ia. ʻOku ʻi ai e fakatātā ʻoku lolotonga hoko. Pea ʻikai ke u tatau e kautaha vaka, ka ʻoku kātoa e ngaahi kautaha vaka. ʻOku nau kau kātoa ai. Ko e vaka, ko e hoko ki ai, ko e vakatahi ko ē mei muli. ʻOku ʻi ai e lāunga lahi faufau, tautefito vahefonua Vavaʻu. He ʻoku haʻu e vaka tuʻo taha he māhina, pe tuʻo ua he māhina. ʻOku liunga ua, ʻa e mahuʻinga ko e ʻomai haʻu mo kiʻi ko eni, teina fute 20, mo e 40 ia ki Tongatapu ni. ʻA ia ko e founga ʻoku mau fai Vavaʻu he taimi ni, ko e mau ʻomai mau uta ki heni. ʻO fakahifo ia heni, pea mau toe fakaheka vakatahi leva ia he motu Angaʻofa, ʻo ʻave ai ki ai, ʻoku hao ai e paʻanga ʻe 5000. Te u ʻoatu e fakatātā, ko e fale lotu ʻo Leimātuʻa ko e ʻomai mei Saina. Naʻe fute 40 e fā, se Tonga taʻataʻaina. Naʻe ʻikai ke lava ʻalu ki Vavaʻu, he mamafa ia. Haʻu ia ki heni, fakahifo heni, toki fakaheka vaka ia heni, ʻo folau ange ke langa. ʻOku ʻoatu e kiʻi fakatātā mahino. Seivi ia he siasi, paʻanga 9000. Ko e poini ʻoku ou talanoa heni, ko e siasi ē ia, ngaahi pisinisi malava ia. Pea ko e ha pisinisi ia ʻe lāunga. Ko e kakai eni ʻoku ou talanoa atu lāunga, he ʻoku hilifaki e pisinisi ia, ʻi ʻolunga heʻene price ko ia, ʻo makehe ia, naʻe ʻikai ke ne ʻamanaki ai. Ko e kole atu ia, ke fai mo ha ngāue fakamātoato, naʻa ʻohake eni kimuʻa, pea ʻoku ou toe ʻohake pē, he naʻa ku toki foki mai mei Vavaʻu ʻanepō, ʻoku nau kei hohaʻa pē, ʻi he meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e ngaahi koloa ia, tautefito ki he koloa langa. Te ke fakatau e foʻi 42, ko e fakatātā pē. Foʻi 42 ʻi heni, paʻanga 48, mita ʻe 6. Ko ia. ʻAlu atu ia he, paʻanga ʻe 68. Fakailifia pē ko hai te ne lava hano langa hano fale. Kapau ko e ʻatunga ia e meʻa ko ē te mou. Fakailifia ʻaupito pea fakatuʻutāmaki ki he moʻui ʻa e kakai. Ko ia. Pea ko e taʻata pē fakatātā ko e ngaahi koloa ki he ʻikai ke lava lau atu, ʻosi ʻi ai pē ʻeku lisi he. Ka ʻoku ou kole atu pē ke mou fai mo ha kiʻi ngāue fakamātoato ki ai. He ko hono ʻuhinga, ʻoku hohaʻa pē au ko eni, he ʻoku ʻi ai ʻa e fielanga e kakai pea fai e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku hangē, pea toe taha. ʻOku ʻikai ke lava ke maʻu haʻatau vaka lahi, uta koloa, ke mou kiʻi sio ange ki ai. ʻOku ou manatuʻi pē naʻe kau tama, taʻu ʻe 17 kuo hili, naʻa nau hū mai mo haʻaku meʻa pē feituʻu na taimi naʻa ke Minisitā Paʻanga ai. Haʻu nautolu ʻo fakatau ʻetau foʻi totonu ko ē ki he Polynesian Shipping Agent. Ke kiʻi sio ange ki ai, pe ʻoku lava nai ke toe fakafoki mai ʻetau totonu ko ia, ke tau ʻomai, ke tau fakalele vaka lalahi, mei vahaʻapuleʻanga, vahaʻapuleʻanga. Pea pehē ia, ʻoku teʻeki ke u fanongo ʻi Fale Alea, kuo ʻohake ʻa e foʻi mahaki, ʻoku mahakiʻia ai ʻa e ngaahi vahefonua ki tahi. ʻOku mofele mahaki, fakatuʻutāmaki ko eni. Pea ko e piti mo lava ʻo ʻai hano foʻi full stop. Ko e kole pē ia. He ko e feituʻu na ʻoku tau kei he ngaahi meʻa fakapaʻanga naʻa lava ke mo hanga ʻo siofi ange muʻa. He kau ia he meʻa ʻoku hohaʻa lahi ki ai ʻa e kakai. Ko e kiʻi kole pē, pe ko ha meʻa ki ai feituʻu na. Ko ia. Palēmia. ʻA ia, mālō, mālō ʻaupito Lavulavu. ʻA ia ko e meʻa ʻuluaki foki ko e meʻa felāveʻi ko ē mo e uta, ē? ʻOku ou pehē ko e fisa pē foki ʻoku ʻikai puleʻanga. Tā ko ē kau kātoa pē kau tama, ē? Ka pehē ngai, ka koeʻuhi ko e fisa eni, ko e minisitā eni tokangaʻi ko ē ngaahi pisinisi. ʻA e meʻa, koeʻuhi ke fakavakai ke talamai kapau ʻoku aʻu ē ki he foʻi hina ʻoku totongi pē kako. ʻA ia ʻoku te ke pehē ʻoku sai e totongi pasese, ko e uta, ē? Sai pē ʻoku mau fanongo pē ke fakavakai ki ai. Sai pē ke vakai ki ai, meʻa ki he. ʻIo, fai pē ʻa e review ʻa e function ko ē, ʻa e public enterprise. Naʻe fokotuʻu ʻanenai, ke fai ha talanoa ki ai. Koeʻuhi kuo ʻosi mahino mai ʻoku kiʻi kamata ke matuʻotuʻa e sekitoa ko ia e sipingi. Naʻa taimi ke holomui e puleʻanga mei he fakahanga ʻenau tokanga ki he, ka ʻoku ʻamanaki ke ui ha fakataha pea mo e kau stakeholders ʻi he tafaʻaki ko ia ke fakasio fakalūkufua ki ai. Mo kau ai pē mo e ʻū meʻa ko ena ʻoku ke hohaʻa ki ai ki he totongi. Ko e tuʻu foki he taimi ni ʻoku ava mai foki e māketi ʻa Fisi. ʻA ia naʻe fai e fakakaukau kapau ʻe liliu ʻa e pēpesi ʻa e fisa ʻo ʻalu ia ki Fisi mo Haʻamoa, ke ne facilitate e trade. Kae tukuange e ngaahi vaka ko eni he private sector ke nau compete he foʻi space ko ia ʻo e māketi. Faʻahinga meʻa pehē, ka ko e fuʻu taimi fakamāʻopoʻopo eni. Hangē pē ko e tō folofola ʻaneafi, fuʻu taimi fakamāʻopoʻopo eni. Pea ʻoku fai ngāue lahi ʻaupito ia ke align lelei ʻū pēpesi ʻū public enterprise. Mālō. Fakaʻosi pē, mālō ʻaupito, Minisitā, fakaʻosi pē kiʻi fehuʻi, ʻEiki Palēmia. Ne ʻomai foki e Tokoni Palēmia mei Fisi. Ko ia. Pea mo e kau folau ʻe niʻihi naʻa nau aʻu ki Vavaʻu. Ko ia. ʻO felāveʻi mo e kava. Ko ia. Ko e price ko ē ʻoku nau taʻataʻalo mai, paʻanga ʻe 200 ki he kilo, kae fua mata pē. Fua mata pē ʻa e kava ia kia nautolu. Ka ʻoku nau loto ke kamata ʻi ʻAokosi, kamata ʻa e kava. Ko e poini ko ē ʻoku fai ʻa e hohaʻa ko eni. ʻOku mahino mai eni ia. Heʻikai toe fakangatangata ʻa e fiemaʻu ia kava, ʻe lefulefu ʻaupito e ʻeka ʻe 5000 ko eni ʻoku fai ki ai e fakakaukau, siʻisiʻi ia. Siʻisiʻi ʻaupito ia ki he fuʻu demand lahi ko eni. Kae fua mata e kava. Ko ia. Ka ko e kole, ko e holi nautolu ia, ke hū atu pē ia nautolu. Ko ia. ʻI he green gold kava Fisi, pe ko e kava Nuʻusila. Ko e kole pē ia ʻEiki Palēmia, hoʻomou tokoni mo e ʻEiki Minisitā Ngoue, ke tau fengāueʻaki muʻa ke tau toe fai ha fuʻu sio ki ai. Ka ko ha kiʻi sio, toe fuʻu sio lelei ʻaupito, ʻaupito ki he meʻa ko eni. He ʻoku ʻikai ke u tui au ia ke tau toʻo e foʻi meʻa ko ē he taimi ni. He ko hono ʻuhinga, he pai pē nautolu maʻa pē ia ki he foʻi māhina ʻe taha kiʻi kava lolotonga ʻi Tonga ni mo ʻEua mo maʻa ia. Pea tau hanga nautolu ki langi. Kae sai ange ke tau feinga ke tō, ke lahi, pea tau toki ala atu. Ko e anga pē kiʻi fakakaukau, pea mo ʻai muʻa ke tau hū hangatonu pē tautolu. ʻOua ʻai ke tau fou he, ka ʻoku ou tui pē mahalo ko e kiʻi kava bill, e kiʻi lao ko ē he kava, kei tataʻo pē he Fale Alea. Naʻe ʻosi fakahū atu 2019. Mou toki sio naʻa lava ke toe fakafoki mai ke fakasio ki ai e kakai, ʻo fakamāʻopoʻopo fakatatau mo e māketi lolotonga. Pea mou toki fakapaasi. Pea fakaʻosi ʻaki mo e kole atu pē. Te mou lava ʻo tukuange mai ʻū lao fakaangaanga kotoa pē ki tuʻa ki he kakai fonua ke tālangaʻi. ʻOua muʻa te mou fakavaveʻi ha lao, he fakatuʻutāmaki ki he lao ʻa e kakai, ki he ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai e moʻui ʻa e kakai. He ʻoku ʻi ai e meʻa ni ʻoku fakapolitikale. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni hopo fakamaauʻanga ʻe ʻomai, te mou hā e mata ʻāʻā ʻi he puleʻanga naʻe toki ʻosi, ʻa e fakapolitikaleʻi, fakavaveʻi ha lao, ko e ʻuhinga ke moʻua hai mo hai. Ko ia. Ko e kole atu mo e kakai tokolahi. ʻOfa mai muʻa, fakafoki mai e lao kotokotoa pē, ke ʻai ha lao ʻa e kakai. Tautefito ngaahi mītia, ʻomai ngaahi mītia ke nau tālangaʻi, pea mou toki fakapaasi. Ka ko hono fakalūkufua, mālō muʻa hoʻomou ngāue, fiefia kakai fonua. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻA ia ko e tali pē ki he meʻa fakamuimui ki he lao. Mahalo mau kamata, mau ʻosi kamata mai. Ko e lao kotoa pē foki pau ke ʻi ai e fokotuʻu policy ʻe taumuʻa ki ai. Pea ko e meʻa foki tonu fai he puleʻanga e talanoa. Kimuʻa pea toki ʻalu ki he Fale Alea. ʻA ia ʻoku mau kamata mautolu e ngaahi meʻa ko ia. Ko e hā e ngaahi policy ʻoku mau meʻa, pea hā e ngaahi lao. Tau talanoa e policy, ko e felotoi ki ai pea toki ʻalu. ʻA ia ʻoku ou tui te tau fai, ko e tau fai femahinoʻaki. ʻAlu ki he Fale Alea, kuo ʻosi fai e talanoa. Ko e meʻa ko ē ki he kava, manatuʻi ʻoku kehe pē fatongia e puleʻanga mo e fakafoʻituitui. ʻOku ʻi ai pē ngataʻanga e puleʻanga. Puleʻanga ʻoku ne sio pē ki he meʻa common good. Meʻa te ke lava ʻo uesia ki he kakai fakalūkufua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e private goods. Pea ko e meʻa pē ʻaʻau fakafoʻituitui. ʻA ia kapau ko haʻo kiʻi kava ʻaʻaku ia, te u fie ʻalu ʻo ʻalu hē, ʻatā pē ia. Ka ʻalu ko e meʻa pē te mau ʻalu kapau pehē, kuo ʻi ai ha faʻahinga uesia ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko ē ʻi he meʻa ko ia. ʻEne pē ʻikai te mau ala ki ai. Tuku e tokotaha fai ʻene fili. Te u fua mata ki hē, pe te u tala ki hē. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke tonu e puleʻanga ia ai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē ʻoku mau manatuʻi, ʻoku tau tau respect pē hono ngataʻanga. Pea ʻoku ou tui ai pē, kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ia ʻoku mau pehē, mou pehē, ʻe lava ke tau kau tokolahi ke maluʻi ʻa e fakafoʻituitui, te tau toki hū atu. Ka ko e anga ʻeku tali ki ai, ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi ai pē tau fesiofaki ʻi he meʻa ko ia, ke mahino pē meʻa ʻoku tau ʻi ai. he taimi tatau pē fakatauʻatāina e fakafoʻituitui. He kapau ko e te ke tau talanoa ʻoku mahino ʻoku ʻi ai ha palopalema ai ʻi he fakatokolahi he meʻa ko ē ʻoku ou tui te tau hū atu. Ko e kiʻi tali mo e kiʻi meʻa ko ē ʻe taha, ʻi he lave ko eni ki he vaka, ko e moʻoni foki ko e taimi foki ko ē naʻe ʻi ai e Forum Line. Naʻe ngāueʻaki e Forum ko e kau kakato e Pasifiki. Nau pē ʻai pē ʻenau vaka. Ke faʻu ko ē fai ko ē, ʻo fai holo ko ē ʻa e meʻa ko eni. Ka kuo holomui foki ia. Ko eni kuo tuku ange mai haʻu fakafoʻituitui e vaka. Pea ko e palopalema fakalūkufua eni ʻa e fakafeituʻu regional. ʻA e hohaʻa ko eni, he ko e haʻu ʻa e vaka kotoa pē, ko e ke haʻu hangatonu mai pē mei Nuʻusila hangatonu mai. ʻOku afeafe holo ia he ʻū feituʻu kehekehe ʻo lahi e feleti. Pea ko e palopalema ʻoku hoko he taimi mo e hikihiki ko e mahuʻinga e lolo mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e palopalema ʻe fai pē mahalo ko e meʻa lahi naʻe lava fai pē ʻa heni ko e sio ʻa e pule feʻunga pe ʻoku fuʻu hiki ʻo lahi mei heʻenau tupu ko ē ʻonautolu. Naʻa ko e meʻa lava fai ki ai. Ka ko e meʻa ko ena ki he ʻalu ko ē ki he uta, ʻoku ou tui ko e fai pē tokanga mahalo. Ko e meʻa ni ʻoku fakahoko, ko e hili mahalo ʻoku tonu ke ʻi ai pē ha vaka ko e vaka uta, kākou pē ia. Mahalo. Mavahe mei he pisinisi, mei he pāsese. He ko e meʻa fuʻu mahino, ko e meʻa ni ʻoku tatau, kapau, ʻe mālie ko e meʻa ko eni. Kapau te ke ʻalu maʻu ha paʻanga ʻAmelika ke fetongi pangikē, paʻanga ʻe 20. ʻIlo kehekehe ko e ʻū meʻa. Feituʻu te ʻalu ki he pangikē mo e fanga kiʻi feituʻu fetongi paʻanga. ʻOku nau fai ʻaki e meʻa ʻe ua ko eni. Ka ʻikai pē te nau, ko e fuʻu feʻauhi, te nau tuku hifo ʻa e totongi, ʻa ʻenau tō sai, ʻa ʻenau fetongi paʻanga. Ka ko e hā e meʻa ʻoku nau tānaki mei ai, tānaki nautolu mei he komisoni. ʻOku nau fanga pē. ʻA ia ʻo meʻa he ki he, meimei tatau he meʻa tatau. ʻI he meʻa ko ia, ka ʻoku ou tui ʻe fai pē tokanga ko e meʻa, manatuʻi ko e mahalo ko ʻenau ʻutu, talamai ko e meʻa ʻenau ʻutu. He kapau mahalo ʻalu pē ʻa e meʻa totongi pāsese kae fakakongofua, ē. Mahalo kae lava ʻo transparent mo e meʻa ko ia. Ka mahalo ko e kahaʻu ē mahalo ʻoku tonu ke pehē. Mai ha vaka uta ʻataʻatā ia. Ka ʻoku fai pē tokanga ki ai ʻi he taimi. Ko e Palēmia kātaki ko e. Fakaʻosi pē au ia, ko e Palēmia ko e. Kiʻi fakaʻosi pē ko e. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke taʻofi ʻa e māketi kava lolotonga. Ko ia. ʻOku fai pē paʻanga 100 mo 150 ki he kilo. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ki ai. Ko e ʻuhinga pē eni ia hiki tō ko eni ki ʻolunga. ʻOku haʻu ʻa Fisi, ke tau fua atu e kava, paʻanga ʻe 200, kae fua mata. Ko e kole pē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke pehē ke fai pē ia. Ko e kole pē ke tau kaungā kau, pea mo e Minisitā Ngoue, mo e Puleʻanga, ke tau lava pē, ke mahino pē ʻoku fakakau e Puleʻanga ai koeʻuhi, ko e kahaʻu ke pau pē ngaahi totongi ʻoku haʻu ki he kakai fonua. Ko e kole pē ia. ʻIo, sai pē kapau ko e ʻuhinga ki ha totongi toe sai ange. Ko ia. Fakapau ʻoku palopalema ko e pehē vave ʻalu ʻetau kava ki ha meʻa, kae kehe kae fou mai mei he kau moutolu, ko ia, ko ia, e kau ʻo moutolu e ngoue pe ko e hā ha meʻa pe ʻoku totonu ke tau kau atu ai, pe tonu ke lau, regulate, he ʻoku mau ala fakalakalaka pē ko e meʻa ko eni. ʻAi pē meʻa, regulate, ʻai pē meʻa, taʻotaʻofi. Ka te mau hū atu pē he meʻa ʻoku mahino ko eni kau lelei fakalūkufua. Ko ia. Ka ʻoku mahino. Ko ia, mālō. ʻOsi lava. Haʻu ko e campaign ʻemau press conference. Kātaki ʻEiki Palēmia, ko e fehuʻi eni naʻe toki fakafuakavaʻi ʻe he Komisiona Polisi foʻou he uike ni. Ko ia. Ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai e Komisiona ki he ʻapōpula ko ē? ʻIo. ʻIo, ko e Komisoni ko e ʻapōpula, ko e pilīsone. Pilīsone. ʻIo. Kuo ʻosi ʻene contract ʻana ia, ʻoku Tonga tuʻuaki. ʻA e lakanga ko ia ʻi he taimi ni. Ko e ke ʻatā pē ha taha ke tohi mai ki ai. Ko e tūkunga ʻoku ʻi ai. Mālō. Ko ia, ʻoatu ai pē faingamālie ko eni, hūfanga pē he fakatapu, tapu pē ki Heʻene ʻAfio. Pea mo ʻEne ʻAfio, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Pea pehē ki he houʻeiki, pea pehē ki he fefine fonua mo e tangataʻi fonua ʻi Tonga ni mo tuʻapuleʻanga, mau fakahoko atu ai pē, ʻo fakafofongaʻi atu e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa Kalala, pea mei he tuʻunga mātuʻa Kapineti ko eni. ʻA e talamonū atu ki he Sāpate Tamai. Ke fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne taulōfuʻu mai e tāpuaki mo e fakamonūʻia koeʻuhi ko e fonua, pea pehē ki he ngaahi fatongia kotoa pē, pea ke monūʻia ai pē ʻa Tonga, mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito kau faiongoongo, pea mālō ʻaupito ʻEiki Palēmia. ʻUluaki pē kimuʻa pea tāpuni ʻa e polokalama ʻo e hoʻatā ni, ʻoku ou fie pē fakamālō ki he ʻEiki Palēmia, ʻi heʻemau taimi, mo e faingamālie, kae ʻumaʻā e houʻeiki Kapineti, ke vahevahe atu mo e ngaahi fakamatala mei he puleʻanga, pea pehē foki ki he kakai ʻo e fonua. Ko hono ua pē, talamonū atu ki he kau fakaiongoongo, fakamālō e fatongia ʻo e hoʻatā ni, pea ʻoku mau kole pē homou tokoni ke tau fengāueʻaki fakataha ai pē ʻi he hoko atu ko eni ʻo e māhina ko eni ko Mē. Ko hono tolu pē, ko e fakamālō ki he kakai ʻo e fonua mo e kau fanongo, fakamālō atu he ngaahi taimi ʻoku mou poupou mai ai, hangē pē ko e meʻa ʻa e Palēmia, ke mou hoko atu pē mo lotua, mo tokoni ʻa e ngāue ʻoku fakahoko homou puleʻanga. ʻI heʻene pehē ʻoku ou kole ke tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke pehē pē kia kimautolu takitaha, mau kole ngaahi meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kakato ia ʻetau polokalama ko ia ko e fakataha ʻa e kau faiongoongo pea mo e Palēmia pea mo e kau minisitā fakahoko atu pē mei he fale fakapuleʻanga ko ia Saint George ʻi Nukuʻalofa. Fakatauange naʻe aʻu lelei atu ʻa e fai fatongia, ngaahi fehuʻi mo e ngaahi tali ko ia ne tuku mai mei he puleʻanga mo e kau faiongoongo. Fakafofonga atu mei he Broadcom ko ʻAna Uili pehē foki kia Katalina Tohi, Katalina Tohi pehē foki kia Tupulea, ko Sasavaka, mou meʻa.